Shabbat Shalom, everyone. Shalom Aleichem. Peace be with you. Ito niya na Parashat Mishpatim. Ang last nga semana natong parashat about Parashat Yetro. And last kung nahinom niyo and kuan ni Yetro, diba, nag-advise about paano maging efficient and effective justice system nasa ringhiyang kan mo siya nga ayaw pagsuluha kay makukuryang kahiton nganit mga tao maghihinulat tindoro nga para nila speedily nga ma-avail it justice. So iya gin-advise kung ano dapat at kuan ano't maupay. Tapos kuan ano ka pa ito an Aseret HaDibrot, and 10 Commandments, and 20,000 nga angel nga kaupod ang Ginoo pag-upod nga ito hakuan Mount Sinai. So yan na nga semana atong Parashat Mishpatim. Anong istorya na hinabuhan kuan Matan Torah or giving of Torah? Aton mahibaruan ang paghaan last nga semana nga hinabu diri pa tapos. Kaya ang katapusan ng parasya ang Torah nagpapadayong pag-istorya about makakuruan maupay nga istorya nga nahinabuhan mga Israelites as a whole. Bukid han Sinai or Har Sinai. Har means bukid. So bit din asyat nagahataghin mga judgment itergi babasehan ni Torah. Tapos it bit din quantity composed of three righteous rabbi. So in mga judges kailangan itnyayakan ko nga bit din itiyan na ay present pero ang dating nga bit din damudamuan. So kuaneran tanan I think 73. So asyet okay kung magkamiadahin ko hin 35 alam ko 35 36 basta asya butal kay para kuan kung may dakwan para diri maging kuanit pagboto ba diri permanente ano ka pa iton permanente 50-50 ba, so kailangan may butal permanente na usa. So siya ini. So ang mga bitni yung mga judges kailangan nila mag-aram maupay about it mga balaod hit Torah para mahibarira kung paano nera didesisyonan it mga kaso. So ang balaod ang paghimuhan bit din asya in direksyon na ikuan nga dahan paghataghan Matan Torah paghataghan ang Torah Har Sinai. So ang kuan paano mga balaod about ang Shabbat, paano didesisyonan it kaso regarding hit kwarta, kung hinot mabayad. So kung as a matter of fact kung yung mga judges mga hukom di-decision fairly patas according kung ano talaga ita Torah, it Ginoo it divine presence it Ginoo it kuan kaupod nera.
Kay may da nga ni kuan nga may mga kasabinet sages nga inaya ka nit Ginoo nga usa nga hukom tangkod nga hukom is sugad nga iya partner hit paghimo hit kalibutan. Gaano ka importante pagdesisyonin patas? Ang mga balaod para maging maupay nga matadong hukom na ihatag diretso afterhan kuan misbeyak an kanang kuan. So ang sadhirin asyanit pinaka Supreme Court naton, asyanit highest court it Eretz Israel na located right next to the Bet Hamikdash near the Misbeyak. So doon kita ni kung paano mag-desisyon himpatas nga importante ni para hit Ginoo sugarit pagiging hukom nga patas sugad ka importante hit pagserbe hit Ginoo ha Bet Hamikdash ha kuan Holy Temple. Israelite servant. Siyempre, di-relate niya na nga mga panahonit may problema kita nga minsan may mga tao nga nakagbuhat hindi rin maupay sugalit pangangawat. So dati gihap an may day ni kuan may day kita mga bala nga hantora yayak lang diretso trial dalagahan nangyari dito kumbaga sinayakan ko nga ni nga tora dire ni history book ay kung anong mga occurrences dati yan mga karakteran mga tao dati kung ano dati asya gihapyan na sanglit pero maminti ka good kung mag-study ka hitora makaka-reflect ka hitim kinabuhi sanglit kung may ka problema hindi ka magbasa hito rangan makabiling itim mga gimbibiling na baton. So kung ito sang Israelite na dakpan nga nangangawat ngan waray niya kwarta para bayda na niyaging kawat kailangan niya ibaligya as a bondsman pro parehoin usang kuan slave na kailangan magtrabaho in unom ka tuig until hit Yubel or Jubilee. So unom ka tuig or until Jubilee, which comes first, whichever comes first. So kuha ano ka pa ito? So after 6 years bubuhian na iya as a bondsman. Yan na. Siyempre hinubait mapalitit usang kuan nga tawo nga kawatan ba? Di ba kasi dikit mapalit nga tao yung magtatrabaho ito para ako nung katuig may na ito history nga pangawat inut magdadan hinut tayo mag-isip nga sige didiya akong pagtrabaho for nung katuig para mabaydan ni mitim kuan utang hit pangawat. So hinuman itaw nga magsusugad leton itawo nga may malasakit ta iya kapwa nga Israelites para baguhon tiya kinabuhi nga buligan nito niya nga kawatan nga magbagong buhay. Siyempre kung wala maghahatag hiya yung chance edi magpapadayon niya pangawat. So it mga tao nga may malasakit it ibang nga tao nga nag-isip nga
kaya pat niya magbago, so asyat magahatakin kuan, magahatagin ano ka pa ito in chance. It Yubel 50 years ito, it 1 millennium or 1 millennia 1,000, it Jubilee 50 years. So siya iton kay every kuan Eretz Israel after 6 years, pagtrabaho at mga permit kailangan pagka 6 years, pagka 7 years kailangan nera papahuwayo nit kuan ito na nga patigapit kuan, patigapit Jubilee. So once nga ito sa nga kawatan maging kuan servant, kailangan siyempre magtrabaho ya para iagaron ano. Pero kailangan it agaron dapat tratuhon niyahin maupay. Dere kailangan hiya pagtrabaho onhin something ipapahiya-hiya. Kailangan kuan kung itagaron may daulunan, kung example itagaron may usang nga ulunan ano, iton nga ulunan kailangan nihatag niya itong tihiya kuan surugoon. Kaya ano, kay siyempre surugoon mas kapoy man itrabaho. So mag-iisip mo kung gaano anuan kuan ba? Ano it mga balaod dati nga makukuha mo talaga nga mas maupay talaga dati mga pamaagi. Kaya siya pamaagit karon Ginoo. Nga kung ang beso na nung nga gingkakaon nit agaron, siya dapat at kaunon nit kuan mga serbante, mga surugoon. Di parehas yan nga it mga agaron mga karne habangan mga uripon kuan sardinas kung ano-ano, di kaya salin-salin dito na siya tama. Ito ra duduha atong kung ano tama. So kung ito sang kawatan napalit nga may niya asawa, ang agaron kailangan suportahan giya pa niya bugos nga pamilya. So by that time 6 years nga iya pagiging serbante or servant ito sa niya nga agaron. So by that time usa nga kawatan siguro kuan na nahibaro na iya kuan itiya lesson nga nagbago na niya kinabuhi nga makapag-startin bago nga mas mauro upay nga kinabuhi. Ini nga mga balaod about Yobel nga about 6 years nga pag 7 years nga kuan ito na kailangan pumahuway it farmland ato na may hinabo kung it mga Israelites ato na Israel. Pero yan na direct marang kayo no direct tuging practice yan na Israel nga ato naman hara. Happy servant. As we just explained, explica nato ng kuan kung usa nga kawatan usa nga Israelite mangawat bisan iyag kasi tawo ngayon waray na niya kwarta para ibalik ang iyaging kawat bit din kailangan hiya bit din na siya ito't mga judge kailangan hiya igbaligya
para maging usa nga servant. Kailangan niya magtrabaho for 6 years or until jubilear or yubel. Bisahin kung ano't mao na era. Kung yubel mao na, swerte. Swerte. Kay example, yan ka 48 years ano. Tapos 49, 50. Oh, yubel na. So within 2 years, nabuhian na. So, bisan dami nit mga balaw da batot yubel. Bisan nga ni kung may da utang, kung may da nim utang, sample, may utang nga kuan. So, datanan nga kuan, utang, bubuhi ang gap. Kumbaga, i-quit. Damo init mga kuan, pero dire pa panahon. Pero, ano mat may hinabukong usang servant, usang kawatan, di ba? Gimbaligyahyambit din or judge and mga judges para mabayadan na niya ging kawat for 6 years. Tagainin nga serbante, niya nga servant, kuwan, ano ka pa iton? Na pamahal ba? Na pamahal iti agaron. Siyempre niya agaron, maupay nga tao, tamat pagtataraiya. Ano't may hinabo kung after unom katuig or yubel or after jubilear na asing nga diri ko karoyag bumayat ako nagaron. At may hinabo. Kasi diri na ako karoyag ko magpadayon nga maging servant. Hay mo. At may hinabo. At may hinabo, pwede hiya mag-stay ang servant, pwede mag-stay ni agaron, pero kailangan ni Radoha mag-appear ha bit din or ha kuan judges. Ang kailangan ni Rayak nun nga ang servant dari nakaruig bumayan ni agaron ngan ang kuan, ang servant, kailangan niya magyakan nini nga makaduha ka beses. Kaya niya yak nun hatubang nit mga bit din or mga judges, Israelite judges, ini nga mga praises, makaduha ka beses na yakan niya nga. Mahal ko akon agaron, mahal ko tak asawa, ngan mahal ko akon mga anak. Mahal ko akon agaron, mahal ko tak asawa, mahal ko akon mga anak. So, at mahinabo, it bit din, i-instruct it agaron, nga tumok daw, so, an bit din magayak nan an kuan master pati ni servant nga kumadturahin kuan usa ang portahan ngan maghimuhin buho hole, make a hole in his right ear. So nga dat iya to nga taling nga kailangan buhuan. Yan an servant pwede na magstay bisan after 6 years. Up to 50 years. After Yubel, kaya di ba Yubel, Jubilear, 50 years. So, naka 6 years na iya, na diri pa iya bumayad iagarong, kay mga payment pagdarha iya, pagtratar, pati iya pamilya, kay siyempre niya agarong, suportahan man gapit iya pamilya. Pero, servant good man iya, at iya agaron. So, it may hinabo, kung nga siya na yun, karog pa niya mga stay, kailangan nila mag-appear nga dito at tubangan ito sa bit din Australia judges ganit bit din ano ka pa ito kailangan it servant kailangan may author kailangan niya iyakan
hit mga kuan ini, mga praises makadua ka beses man mahal ko ta kagaro, mahal ko ta kasawa, mahal ko ta mga anak, mahal ko ta kagaro, mahal ko ta kasawa, mahal ko ta mga anak. So bit din magde-decide nga sige. Nga dadayon niya nga to tirani kuan usa nga portahan ngan ano ka pa iton buhuwa iti kuan right nga talinga right tuo nga talinga buwa nga pwede na yan makapag padayon nga maging servant na ti agaron up to 50 years. After pag 50 years pwede na yan bumaya kung nag-change it mind. Pero kung dire kailangan ni ikuan ano ka pa iton iti saad. So siya iton. So ang balaod han kuan damages ngan kuan sumrim. Yan ang torag hindi discussan mga balaod. Ano't may hinabo kung usang nga tao may daniya na perwisyo o nasakitan na ibang nga tao na perwisyo nga mga propiedad o property, or if usang nga tao nagkuan ba bagayahing caretaker hit usang property property at ibang caretaker at usang nga property at ibang nga tao. So injury. So asyanit mga sample kung papaano bit din gin tratado it mga injuries. Example ano, yung isang tao siguro nato ni Pedro iya gin kuan ni Juan ay kita ito nga mga kuan kadir mo pa yung mga ngaran. Example, Simon iya gin sakitan hinduro kuan hi Joseph iya gin sakitan kumbaga iya gin pasakitan ba yana Simon yan na hikuan hi Joseph siyempre gin kuan hiya kumbaga kastigo hiya ni kuan ni Simon. Yan na Joseph 60 anyos na. Yan na nakuan niya kumbaga pag suntok ka ay ni kuan ni Simon. Siyempre kay 60 years old na yes 60 anyos na hiya iti natumba hiya. Pagkatumba niya nabarya na niya kamot. Siyempre kay maluyon at mga kuan di ba? Yan na. Itpakyan na. Paano kukumpyuton? Paano ka-calculated bit din kung ano kada kung nga kwarta kailangan bayaran ni Simon kan kuan kan Joseph. So, ang bit din i-charge si kuan si Simon for 5 things. Kitain niya pamati ka mo ini nga limang bagay. Ini nga limang bagay. Asya gapin niya aton balao dyan Shahan nezek or damages. So ano it kuan so it damages paano gin-compute ano diferensya if ever hi Joseph igbaligya as a slave nga okay pa hiya
60 years old na yan, no? What if Yosef daw kung nagbabaligya 60 years old iti edad nga okay pa hiya diri pa barit iya iti kamot ngan perat kabaligya kang Yosef kung barinat iya kamot. So kung ang diferensya asya itot nizek, it damages. So asya yung tinatawag na actual damages. Magan kon niya. So ang tsar or pain. Tsar or pain. Ano kada ko sa lapi idibabayad ni mit usa nga tawo para tagaan mo iya para i-break it iya arm. For example, ito sang may problema singon naton diabetic. Let's say diabetic ito sa nga tawo nan diabetic adat iya kamot, so for good reason kailangan niya baryo ni iya arm para ligtas at iya kinabuhi. Yan na ano kuwan tagpera it feel nga iya babaydan para kumbaga pera nga yung pill or anesthesia tiya kayang baydan para di rin na iya umabatit sakit, kumbaga painkiller ba, para kung bariw niya iya arm di rin makakapilin sakit. So kung ano itong kantidad nga iya babaydan, kailangan itong asyot babaydan asyot sa aret painit sakit, kung itong nga amount nga para di rin maging masakit, painkiller. So an ikatulo repoy or I think it's repoy or medical expenses. So natayan nga kuan medical expenses nga kailangan para matambal ang nabaring nga kamot ni Yosef. Yung kailangan ito baydan ni Simon una, anika upat shebet or unemployment. Siyempre, kailangan baydan gap ni Simeon shebet at unemployment. So until nga maulian makabalik pagtrabaho Simon, siyempre kailangan niya magkuan kay nabarian man niyang kuan. Di makakatrabaho mo pa, so magpapaulian na hiya tiya kuan kamot nga nabarik. So i-compute iton. So kung sa natin 5 years 6 years daw ko nga baraydan whatever, kasi iton minimum, kailangan minimum diri nga maximum, kasi siyempre kung paano kung ano ka pa iton in here nagatrabaho tapos damot iya trabaho tapos siyempre dako minsan iya kita minsan iya kadamot sideline ba, so it minimum nga iya kuan. So kuan bullshit or embarrassment. Embarrassment. So bullshit, embarrassment. So ano gihapit kuan it karawdan. Ano karawdan niya? Siyempre kung damot mataw makita yang natumbahiya ngan siyempre kung kuan kang tao, siyempre iba-iba it kuan it embarrassment. Siyempre to sa nga kuan example so nagkuang ka ginsuntok ni manusa nga example ginsuntok ni manusa nga pulubi tas may nakakita na iba ito tiyak karawdan nganit tao nga respetado, example kuan doktor kuan mayor imo ginsuntokan mayor, siyempre embarrassment iba kahit ito sa example pulubi aran ito street nga
aragway, waray-waray na lat niya, waray-waray lang anit niya kung nakaturog hiya nga dit mga gilid. Tas iba gapit mayor. Mayor, kuwan talaga, may kuwan respetado, respeto tiya mga tao. Tas may makita nga, agdog gusto to kay mayor. So, mababahira na tiya reputasyon. So, asya ito nga, kailangan baydan. So, siya ito nga, 5 nga kailangan baydan ni Simon kan Joseph. Damages, ang diferensyahan, kuan, diferensya, kumbaga, itlawas, ganti treat as a tool. As a tool. Kumbaga, pirait kabaligyan ng kuan. Example, bisikleta. So, sa lawas, bisikleta. Pero mga kabaligyan bisikleta kung kuan, buho ito nga kaliding. So, ano diferensya, bisikleta nga fully functioning yan, bisikleta nga kaliding buho. Kung ano diferensya, asya ito ni Zek. So, it lawas, but ginti-treat as a kuan. Dagada sa tool. Pero, bagat price ba niya? Tiya price. Kung sample, bablagya nga sa slave, siyempre, may ikuan nga, may auction. Oh, hikuan! Hey, Joseph, asyanet ka baligya ka, Joseph. Kay asyan niya. Oh, 50. Sinada ako naman dati. 50. Siyang $50. Okay, siyempre, way back ba yun. Dako ng $50 dati. Oh, Joseph, pero kabaligya, pero may barit tiyak kamot. So, dera na tiyak kantida, dera na $50. Ay nga, sus, din magagamitan doro kay barinat kamot, di makagios. Mga kwan nala, 25 na kapalit kay Joseph as a slave. So, 50 minus 25 it ni execute damages. Tas kung kuan, usaliwat sa R, anon kuan para mawala it kuan it sakit. Nga diri ya maululan. Kung babariyon it iya, usang kamot. Sampol nga may daniya diabetic iya kamot para wala pero tiya babay dan para sa doktor roy kugad bariyon nga kamot kay utdon kay ka pa iton para diri kumalatit kuan ka pa ito infected na kanang diabetes pero matakbabay dan para diri kumaabatit sakit painkiller. Pero medicine ang babaydan ko, medicine nga painkiller or anesthesia. So kung magkano talaga ito, nasa't babaydan, nasa tawag na sa R para it sakit. Kasi ni katulad, medical expenses. Kung magpaulihi kuwan, so damages, pain, medical expenses, unemployment ngan, embarrassment. So medical expenses, pagkagastuhon, kung magpa-hospitaliya, ngan, unemployment. Kung unemployment makakatrabaho basta makarecover kailangan baydan ni kuan. Baydan is kuan Simeon tapos patit embarrassment. Siyempre makukuha tiyak reputasyon. Labi na kung minsan lagas at minsan mga lagas dati maupay talaga may mga connect mga lagas dati bagan respeto mo talaga mga lagas yan at mga lagas bagan hindi na muna good yung respeto kaya agad gapetera gimbubuhat. Mga lagas yan nagpapakabagit. Minsan mga lagas yan mga immoral. Waray na mga kuwan. Mambubuhat diri mag-upay. Asyeton. Example so example may da buhuwa kuwan. Palayan kita mga sample ni. Example, may mga buhuha karsada Example, may usa nga tawo nga waray mahimo ngan nagpinambuho nga ng karsada. As ni paghimon mga buho nga dan mga karsada. O di kaya may usang may usang pit or buho nga may cover. So kung hinuman ang nagkuan hiton, example may madisgrasya agi nga naghinimo kang buho nga dat kalsada o di kaya gintanggal nim
ang covering han usa nga hilarom nga example deep manhole may covering imo gitanggal tas may nahulog. Kung hino man ang nagtanggal or nagbuho, asyat magbabayad kung may datawo nga mahulog ngan madisgrasya. Nandirigat kita allowed nga bumaya in mga delikado nga mga butang ha kakarsadahan. Example, broken glass. Di kaya mga example, pala. Siyempre, may maagi nga sarakyan. Gitaw kung makakuha ng pala, didisgrasya. Bisan nga ni matakpan niyo. So, di kaya rake. Di kaya pala, pag kuhan ng pagtamak ng adi ko ka talaga. Matitrip over. Di kaya masasaktan. So, kung hindi naman nagbubuhat ito, na siya magbabayad at mga damages. So, kailangan niya bayad it kuhan damages nga iya na buhat ito sa nga tawo kung ura disgrasya ito sa nga tawo patit iya belongings kaubod niya patit iya abado nga iya ginsusulot o kailangan ni mitbaydan. Siyempre kung isang may da ka mamahalon nga kung ano sutsot ni mamahalon nga bado tas nahulog ka nga doon usang nga manhole kay may naman kung nga gintanggalan takop ha manhole cover nga hilarom. Siyempre magkakahugaw na ito. Dere mo na makuha kaya saan po may tubig na itong dere maupit color. So, di ba? Pati ang mga kuwan, kailangan baydan. Saan po may dara nga cellphone. Hindi nahulog yan. May cellphone, tapos bado, tapos kuwan pa na injury pa hiya, na baldado pa hiya. So, damot babaydan na hiya. Dere ito maupay. God forbid nga huwag ka nag-iisip nga may madrisk siya nga ibang tao. 2, 4, 5. Kung usang kawatan madakop, unbit them, instrukan niya nga, baydan, an tag-iyahan iyaging kawatan, times 2. So, ibig sabihin, kung iyaging kawat, usang nga pala, kailangan niya ibalik 2 nga pala. Iyaging kawat, $5, kailangan niya ibayad $10. So, siya itong example. O di kaya, kung nangawat iyahin cellphone nga iPhone, kailangan niya ibalik ang cellphone na iPhone, tas kung peraan an iPhone tag 30,000, so kailangan niya bayadan pa usang nga tawuhin 30,000. So, iPhone plus 30,000. So, times 2. At iyaging kawat. So, may mga exception. Kung nangawat iyahin usang nga ship, ngan iya ito gimpate, ngan iya ito gimbaligya, kailangan niya baydan ang giniging kawatan hin ship 4 times ang valuehan ship. Pero, kung unship, wari pa niya kapatay, iya pala paplanuhan nga patayon, iyawon, tas igbaligya ang karne, edi abubuhaton la, babalik niya unship, yang kailangan, it's either ibabalik niya, it's either ibabalik niya ship plus usang nga ship or an value ano sa nga ship. Sample, ang ship tag 30,000. So, buhi pa ang ship ano? Ngayong kawat. So, ibabalik naman ship plus 30,000. Pero, kung naihaw mo na ang ship, di mo na kaya ibalik ang ship, ngayong kawat, ito yung babay din 4 times the value of the ship. Kaya ano? Kaya may dapat niya picture. Ito nga ship. Paano kung babay ito na ship? O di kay lalaki tas nagkuhan, edi naburod or something. Tapos kung ano yaging kuhan liwat, iya liwat gin kawat, ox.
Anilot ging kawat ox or lalaki nga kuan, lalaki nga baka, itiya babay din kung iya ito gimpatay ngan iya gimbaligya, iya babay dan times 5 han valuehan kuan baka. So example, ang baka 50,000. O kung imo nga nito ginihaw, gimbaligya mo na ang karne, so magkanong kadididit na baka, example 50,000, kailangan ning baydan anim gingkawatan times 5, so 150,000. 250,000. Kailangan ning baydan it anim gingkawat kantidad 50,000 nga baka. So ini specific ini lalaki nga baka. So kung lalaki nga baka worth 50,000, imo ginihaw nga nim gimbaligya, so madakpang ka ngani, kailangan ning baydan times 5 han worth han lalaki nga baka. So mahihimo nga 50,000, 250,000. 50,000. Tapos kung kuan naman sheep times 4. So siya 2 times 4 kung imo gi kasyapan ka ng baka. Kung ada pa ang baka, imo lalaki nga baka an ox. Ni ada imo. Di babalik mula. Ngan times kung perat kantidad niya times tula. So makuring ngayon makuring ngayon kung kung diri mo na ibabalik at buhing nga kuan nga sheep or kuan baka, kay nagta-times ko na sheep times 4 a baka times 5 ngang kung ang mga gamit naman times 2. Kaya nga ang kahwatan magbabayad man mas durda ko kaysahan kuan sheep. Kaya nga times 5 an kuan an ox, pero an sheep times 4 la. Imagine na nga nangangawat kan usa nga sheep, siyempre di rin makukuha di rin masusul nga dito usa nga bag, kay siyempre dako ulit sheep nga barasit usa mga alahas na pwede lang nimi isuk-sok nga dating bursa or bag, tapos magkuhan ka na, dalagang ka na. An sheep, siyempre kailangan mo ito alasahon. Kailangan mo ito alasahon nga bagakat nagkukuhan sa sabak hinumay. Baka na timusugbong, tapos papahadog ka. Tapos makakuha ka, matakas ka. O, di rin niya pwede nga ikadalahit kuhan to na nga ang kaya magdadala ganito nga, magdadala ganit kit karnero at sheep. So an kawatan kailangan niya magkuhan. Kailangan niya nga bagan pag kitahayat mga tao may saltik pool. Hinut tao nga kuhan nga itship ikakadahit sugbong alasahon. Pero kung mga watayahin baka, an ox pwede maglakat. Ox just walks on its own. Ang kawatan, di rin na niya kailangan alasahonit ngan kuhan nga dati sugbong an kuhan sheep. Pero kung baka
di na tutugwayan la niya. So since nga ang nangangawatin ship may makakakunin maimbaras siya, may makakita iya nga yung dulo na tao nga ginalasasayin karnero kaysa nangangawatin kuan, nangangawatin baka nga laging tutugwayan. Asya ito nga ang worth nira ang ship times for la kay may kuan, may da negative side nga duhan kawatan, may embarrass siya kung may makakita iya habang ang kuan ang kawatan baka tutugwayan la niya. So asya ito nga times 5. Half and a whole. So very unusual nga ito sang lalaki nga baka manungay manungay nga makakuan itiya sungay nga kuan usa nga tawo or usa nga hayop maliban lahat mga adat mga kuan nga ni nga mga adat kuan nga may mga kuan ang tawag ito adat sa kub nga kuan nga papakita pula tapos matador tas ginkukuan it pula tas gingo na susungay ini dere mga normal circumstances. So kung usa nga kuan lalaki nga baka nga may sungay na very rare talaga nga manungay iya yung tao or usa nga hayop. Ngang kung usa nga baka manungay nga niya it na kuan baka 3 times so 3 times kung within 3 times nga nagpipinanungay iti mo bakang lalaki kailangan ng Biden half hit damages iti mo hayop. Pero kung sumubra nga ng tulong nga pagkakataon nagpipinanungay iti baka more than 3 times na ngan an kuan tagiyahan baka ginsagdo na nga iti mo baka nagpipinanungay neto nakaka-perwisyo neto tulunet kakatulo na ito ka beses magsobrang nga katulo. So after tulo ka beses nga waray mamati tag iya waray niya isecure niya hayop niya baka waray niya higti or ano kung more than 3 times na nga ni kailangan na niya by done and full cost and perwisyo nga nahimon iya hayop han iba nga kuan iba nga hayop nga example may niya ginsungay kung ang damages ito niya babay na niya in full dati katungala siyempre may consideration gap nga siyempre mga hayop bida man itong kuan bayan lang na trigger lat hayop pero may mga hayop talagang kuan violente nga characteristic na nera ba mahilibag pinanungay delikado ba hiyang nga hayop kailangan mo talaga gaoron ba so sheton kailangan by the limit full na damages pero kung natural lang example may na trigger o so dito nagpinanungay within 3 times tulo ka beses nga nangyari iton katungal at babay din hit tag-iyahit iton nga baka nga lalaki so sheton kalayo kung usa nga tawo naghimoing kalayo ngandere hiya waray hiya maghinay kailangan niya baydan bisan ano nga damage nga kuaniton nga kalayo example Simon naghimoy yang kuan bonfire ba mga kung kahit nga bagan pa triangle na dapit pa pyramid
So kay karog niya mag-roastin kuan. Bisan nula nga pagkaon. So nagro-roastiano. Siyempre, may nakalimutan nga ingredients. Bumalik yan nga to niya Baliano. Kaya para kuwaw ng mga ingredients. Example, kuwan. Ida niya, glilitsyon niya yung kambing. Kailangan niya yung mga ibang mga ingredients nga susunod na tutiyan para mas maging marasa at kambing. Agi daw, pagbalik niya. Agi daw, ang kalayo, kumalat na. Nga nasunog ang kuwan, balayhan iya neighbor. Pero, baray may namatay. So, natanan, nga damages, nga nahimo, ang kalayo, kailangan baydan ni Shimon. Ano naman na hinabo niya bugos na balay, mga balay, pati ang mga natanan nga damages, balay, natanan nga ito ko, kailangan niya baydan. Careful. Paghinay. Ang Torah natuduhaton nga it kalayo, delikado. Delikado it kalayo. Kay pwede ton mag-go out of control it kalayo. Minsan di na makontrol kalayo, tigdala naging makusugang kalayo, makapanunog iton. O kung magkitang barbecue, campfire, or ano man, kailangan natin sumunod hit mga safety rules para dirikuan o hangin maging kuan, maging ano ka pa iton, responsible. Kita kung nagawang kita yung kalayo kay Torah nagdudaton nga delikado it kalayo. Kailangan may nakaantabay nga tubig, di kaya fire extinguisher kung yan naman, just in case nga kumusugit kuan, mag-get out of control na kalayo, di may din pa kung tatapyahit tubig, o di kaya pang kukuan nimit fire kalayo kukuan nimit extinguish mo hit gamit hit kuan fire extinguisher. So before nga lumakat ka ito sang area, example ato kahit kakuha na forest or something, bisa na that iyo backyard or whatever, kailangan nim siguraduhon nga patay na't kalayo ngan it mga kumbaga uling. Example, kung gamit nim kahoy, waray na nagbabaga-baga, kaya bisan nga kumitang waray kalayo tas may baga-baga pa, pwede itong dun nga baga may mga kuan kalayo. Hindi ka pwede magkuan, maghimong kalayo nga babayaan mula. Kay delikado. Delikado it kalayo kung waray nagbabantay. So siya iton. So laws of Shomrim or mga kuan, mga caretaker or mga watcher at mga propriedad hit mga ibang mga kuan, sample may propriedad hit kuan, kailangan nim ito ano kapaeton, kailangan nim ano kapaeton asya nit mga balahod. So may tulong nga pakiana legal questions about it mga lohit mga caretaker. In Shemuel, example, saan nga pakiana, Shemuel nagta-travel di pa kadto Eretz Israel. So ang gimbuhat ni Kuan, so ang gimbuhat ni Abraham kay di pa kadto man ni Eretz Israel, nagpakuan niya, nagpaalayon. Sinya ini yang Kuan, example may din papadara nga mga luggage para iya anak nga nag-eskwela nga to it yeshiva. Inaka ni Abraham nga Shemuel nga, Shemuel, alayon daw nga to kan kuan. excuse me Baruch Hashem. So
Samuel, alayan daw ini nga nga luggage nga to takon kuan. Nga to daw takon anak nga to ha kuan Jerusalem. Yan na, anay nabo. An airline nga sasakyan ni Samuel nawaraan kuan ang luggage. Yan na, itpakiana. Kailangan babaydan ni Samuel ang luggage ni Abraham nga ginpadara. Ang ikaduha nga kuan nga pakiana. What if kung itusang nga tawo gimbaydan ni Joseph para bantayan it iya sampul itiya bike o Joseph bantay daw lanay takon kuan motorcycle bike example motorcycle bike bagan di ka magbabayad barato laman so siguro naton motorcycle papantayin kan Joseph bantay daw lanay tak motor din kuan natin na adin 10,000 atin ako na mga 1,000 la 500 500 so ang buhat ni kuan ni Joseph gindaran niyan kuan an motor nga to niya garahe kay siyempre para secure pero an motor ginkawat itpakian na yan kailangan babaydan ni Joseph an motor ni kuan an motor nemo may mo siyempre baydan na mo Joseph para bantayan it kuan ito yung motor so yung buhat ni Joseph iyagindaraan motor nga to na iya garahe pero hinabog kawat aning motor ang pakiana kailangan babaydan ni Joseph aning motor ikatulo so example yung aton Raquel humuramin oven kaya may niya lulutoon ngaton oven microwave nila sample Raquel may daginuram mo nga kuan madipod madawit mo microwave may dako lulutoon naglalak sila kung ko tayong pagluto so habang nga gamit niya microwave ang nahinabo ang microwave kuwan naruba habang gigamit niya kailangan babaydan ni Raquel ang mo microwave para batunan ng mga pakiana kailangan na doon masabtan at mga balaod syumrim mga tawo nga ginkuanan para gin alayunan para bantayan it mga kuan mga propiedad at ibang nga tawo so ito sa nga tawo nga na caretaker o kailangan ni safeguard ito sa nga bagay hit ibang nga tawo tawag iya shomer so include in it mga tawo nga nahuramhin kuan bisan anong item lapis bisan ano item bisan humuramin kuan araro humuramin pala o di kaya ginrentahanan kuan example rentahan ko daw lang na kuan pedicab or tricycle so natanan nito responsibilidad nila nga kuan i-secure iton hiya nga dere nga maruba so may da upat ka klase it syumrim shomer hinam shomer hinam
Asya ito kuan may daginhatag ito sa nga tawo para bantayan until nga bumalik ito niya nga tawo. Example sa nga kuan. Example Yosef. Kumatuya kang kuan. O Yosef. Nga dalanay na imo ha. Pero kay magsangkay man ni Yosef nga ni Abraham, wari bayad. Nga makakunlani kami, idakon motor kadalani ay mo balay ha kay magkuhan kami, babakasyon lang kami. So sumigi naman ni Kuan, sumigi naman ni Yosef. Wala problema Abraham, sangkay ko man ikaw. So siya nit mga balaw dit Kuan, Shomer kinam. So, kung example na hinabong nga doon, question number 1 nga, example, magka-travel na Kuan, Yosef, diba ka to Kuan, ayarat si Israel, kasi yung nagpadara Abrahamin luggage para niya anak nga na eskwela yeshiva ha Israel. So, an airline na siya nakawara. So, there niya kailangan bayaranan na wara. Kay for free man. For favor man for free. Hindi man siya nakawara an airline man. Ano kadua? Kung waray witnesses nga nagpapatunay nga nawara or gingkawat, kailangan siyempre kung waray witnesses, sample, Kuan, Yosef pa siyang ginalayunan ni Abraham magsangkay hira. Dumakanlaya nga nawaran lagis pero waray nagpapatunay nga nawara good man. An Kuan, an lagis. So, an Shomer kinam, Yosef, nga asan Shomer kinam, kailangan niya mag-oath, mag-swear, ato bangan bit din nga waray niya sala, it was not his fault. Nga kailangan niya mag-out nga waray niya gamita an ginpapaalayon na iya nga waray nat nga tuwa iya na iya possession. So kung iya buhaton ini siyempre waray witness nga nawara good man niya na yakan o magswear ya atubangan itbit din or Israeli judge. Diri yan nga judges sa Israel. Iba secular judge yan na. Kaya dito nila mag-aram. Kuan talaga. Rabbinical judge. Mga dayan. Mga bit din. Kailangan na siya susundon. Kaya siya tama. Kaya bison Torah ito nara. Torah. Tika nga Ginoo sanglit. Mas dapat siya magsusupersedit. Kuan. Mga balawit. Mga kuan yan na. Example yan na. Kung mga balawit yan susundon nimo. Okay. May mga kuan nga mga balawit nga karuwag masing nga okay abortion. Kasyat karugit mga tao nga to, kit mga tao baga nga to kuan Sodom Gomora mga tao may mga kuan na huna-huna diri na mga aset erong panahon na susundon nim. Diri ibig sabihin nga okay tao, okay Ginoo. Dapat okay Ginoo. Nga kung okay tao, kuan na la iton bonus na la. Kamang Ginoo nga bawal lalaki to lalaki nga babae to babae. Bawal. Diri nga ikat magkukuan magbubot-butas masang ka natud kit Ginoo. Oo. Ko asya mga tawo nga mga bipinuwan ng lilirot era kalugaringon. Nira makuang kung hain talaga hera. Mapawala hera o mapatuo. Parat Ginoo, parat panulay. Aging kita kakuan nga Satanas. Hanggang nga siya nga iba ito ni Satanas kuan. Powerful it kinuhip. Satanas nag-i-exist kay agit Ginoo. Gimbutang ito ni Ginoo Satanas bala may anghel ito niya. May dat niya paras ba't may angel of kuan, may angel it justice, angel it something, may mga nakatuka kada usang angel may danera usang mission. Satanas ito yung mission pagsulay. Kaya paano tao mga kapamilya kung wari magsusulay? Kaya tao maaramang katatat mo pengan dire, di ba? Kung wari magsusulay, paano ka makukuha nga magbuhatin maraot kung wari magsisinulay wari
marang kit may danat evil inclination, minsan evil inclination nakaturog o kailangan may dan nagsusulay nga para umandar, para maging active, maging wild itim alatim kuan evil inclination name na siya ito. So kailangan kita mahibaro nga asya ito kita Ginoo o there yung paper sa kita yung paper sa kailangan ikaw mismo pumili. Kung pipersahan kita Ginoo nga kumuha na hindi baga kita mga robot. Pero dili kita robot. Iba siya nga may diversity. Minsan mag-aaga kita at usang nga bagay nga kuan. Oo, so ito aaga kito. Usang nga bagay di nakita mag-aagri. Tapos mag-aagri na lang at mag-aagri. Kaya sa diversity. Hindi kita mga robot. So sa na ito kanano, Shomer kinam. Shomer sa karon naman, kung gimbaydan ka, sample, nagbayad ako mo 500 para bantayan tak motor, asya ikaw, tawag mo, Shomer sa car, caretaker ka, kay binaydan ka, baydan ka para bantayan tak motor, sumigi ka. So, asya mga balao dit Shomer sa car. Kung gingkawatan nak motor, kailangan mo itong baydan. Kung gingkawat. Pero kung nawara or gingkawat, kung nawara o gingkawat, example, gingkawat kung gingkawat, kailangan mo baydan. Pero kung gingkawat nga, ginhulugan kuan, example, may kuan ba? May kawatan. Tapos, nagmata ka. Uy, kawatan, ipagkuhan na. Tapos, duwahira. Tapos, ginkukuhan ka, kintututukan kang pusil. Sige, makuhan ka? Malabang ka? Sige, malabang ka? Papayagan kaming kawaton nga motor? O papatayong ka namon? Siyempre, masige ka nala. Kay butang lamanit na motor, bisan kuan. So kung may dakawitness na nagpapatunay ito nga mo talaga ginpigilan tas ginkuang ka, ginkuan ang tutukan kang pusil, dire mo kailangan baydan ang motor. Pero kung waray witness, nga yumakang ka lang nga, gingkawat kasi ito nga motor, pero ginkuang kasi ako, ginhulog ako kung papatayin ako, tas waray witness ba? Example, asawa, waray nagmata, waray anak, waray nagmata. Waray witnesses. There are witnesses. Kay mga balaod kailangan permanente duha. Duha dapat permanente witness para maging valid. So, example, waray duhang tao nga nakakita papatunay nga ginhulugan nim kuan. Tutukan nga pusil sang nakawatan motor. So ito yung kailangan buhaton kung kaya kang kantuod, kailangan nalot nimo mag-utabit din. Ora kuwan judges nila mga judges yan nga mga secular nga der natot Ginoo der maaram nga concept justice at Ginoo it naghatag nga natura mismo asyat nagkukuan nga napapansin ko lang halos sa tanan nga nahi kuan nga ni it sistema it mga tao bisan der mga religious din maaram nga it mga sistema i-relate ugin pattern nga dehatora. So sheton, kailangan niya mag-oath nga kuan gimbantayang ko ito ng ginhulga ako sanglit na wara iton hiya. So asya to kung dire na kailangan bawion. O di kaya kuan example something na expensive, example chandelier, mamahal nga chandelier, example merchant, example ako businessman ako so may dako chandelier nga mamahalon takay malakat ako nado ako makawaton na chandelier kay wari ako nga takbalay so katukuran usa nga tawo pare
babaydan ko ikaw, bantay daw lang akong chandelier nga dere kawaton, kadala na timbalay, tagaan ko ikaw 5,000. Agi daw kay naglinog. Paglinog, ang chandelier nahulog nga nabuong. So dere mo net kailangan baydan kay natural phenomenon, acts of God. Tinatawag ito force majeure or acts of nature. Acts of nature, acts of God. Nasya ito tiya. Extension ito just as Ginoo, it Ginoo, o it nature, instrument ito Ginoo. Sanglit, waray mo na't mahihimo kung saan ito. Di rin na kailangan baydan. Sakir. Example, usang nga tao, nagre-rent ito sa nga bagay. Asya gihap. Asya gabit mahinabo. Kaya bagamat nagre-renta, ba't kuwang ka caretaker? Example, kuwang ka, nagrenta kahin makina. Example, ano ba mga electric drill. Gingkawat. Kung gingkawat nga kuwan, gingkawat nga ano ka python, nga sorry ito nga waray la, gingkawat lahay mo balay, mo ganuntahan, masing sorry pare kiging kawat manan kuwan, anim electric drill. Itim sorry, walang problema, pero kailangan ng baydan ito electric drill. Kaya ganrentahan mo la ito, so kailangan ng baydan. Pero kung ginhulga ka, may nakawat ang ginhulga ka nga, paano ba tayo ko? Hindi mo kukuha nga electric drill. Hinulot mga nga electric drill nga magkukuhan pa, hulga. Diba? So, asyeto. Para sila balaod han Shomer Sakar. So, ano man lotan Shoel? Ani ka kuhan, ani ka ika-upat, an siya, diba? Shomer kinam, an for favor, or doing for pay, kaya buong upay nga tao. Ani kadua, kung may dabayad, nga caretaker ka, baydan ka, or nagrenta ka, ang Shomer Sakar nga sakir para sila nagrenta ka or ginbaydan ka para i-take care ito sa nga bagay. Ang Shoel naman, kung humuram dere ka nagrenta no sa nga bagay, humuram ka, borrow something. So ang mga balaod han Shoel asyeni, o usa nga item na wara, gingkawat or naruba by accident, kung hino man ang naghuram, kailangan niya baydan. Bisan pa, di rin niya kunitiya control, beyond this control. Example, kuwan. Ano ka pa iton? Humuram ka ako ng kuwan. Sampulin laptop. Pahal mo daw yung laptop. Okay, pahuram ka ano. Gidaw kayo nasa ka man ng tricycle. Nahulog. Di naruba. Pare, sorry kayo naruba. Walang problema na yung sorry. Pero kailangan yung baydan. Kay imo to ginhuram. Imo to ginhuram nga kuan okay condition, ibabalik ni mo pa condition. So kailangan ng baydan magkanong kantidad ito na laptop. Bisan pa nga kung aksidente or bisan pa nga pare gingkawat anim laptop nga ginuram kaya mo. Sorry. Okay lang na yung sorry. Pero kailangan mo ibalik it na laptop nga yung ginhuram. Kaya kung wala ni method direct makakawat. Di ba? Kung kung nga di ako, wala may problema kung nga kadakot laptop. Pero, wag ginhuram mo man, kailangan mo maging responsable. Kailangan mo ito secure all the time. Kaya mo ito ginhuram. So, kung nawara, sample, pare na kanila katulak ka library. Anong laptop nawara tigda? Sorry. Okay lang them sorry. Pero kailangan ibalik.
kailangan baydan. Kasi balao dit paghuram. Mahuram ka tas nawara, kailangan ning baydan. Kasi ito tama, ngan asya karuyagit Ginoo. May mga balaod kitang kailangan sundon. Kasi ito, okay, kung diri, maraot kang nga tabo. So, paano naman kung, example, ano ka pa ito, gingamit mo lahiya, tapos, normal lang yung kagamit. Example, serotso umarang kang serotso. Normal lang yung paggamit. Diri nga, rascal nga. Iting paggamit rascal kay diri mo. Oo, kailan kuan paggamit, rascal. Rascal. Paggamit nim, serotso kain kahoy. Sampol kukulamber. Tapos naruba. Nakuan bahiya, bagan na, siyempre minsan napipihingit mga kuan. Mga serotso nga. Tapos mga ngipon minsan kuan nagkaka-disarrange, kailangan yung patarumon otro. Dili mo nat kailangan kuan baydan kay imo man lamang gamit normal. Pero kung kuan gumamit ka hiton, example may danim ginhuram akon nga electronics. Tapos example generator, kasi nga ito na generator for 3 hours la iton ha. Kay kung asya ito iya maximum kapag gamit. Yan na, kung sumubra na nga na 3 hours at paggamit, maruruba na iton. 3 hours. Gingamit nimo 1 hours pala, ruba na. Wala problema, wala bagay lang. Kaya mo gingamit normal la. Pero kung gingamit nimo ito na generator, 4 hours na, sobra na hantulo ka oras, kailangan mo na baydan. Kay nag-exceeds ka na kung ano ang normally nga ginggagamitin ito sa nga bagay. Sanglit, diri ka irresponsable ka nga nagamit. Agit yung pagiging responsable, kailangan mo baydan. So, sheton. Sample kuan. Sample nagkuhan ka. Martilyo ani minhuram, hammer. Tapos, nagmamartilyo ka lang. Normal lang pag martilyohan mga kuan, mga raisang. Tapos pag martilyo, ang uluhan martilyo, lumasik, nagbulagan niya karaptan. Wala iton yung babaydan. Kay, ang gagamitan lang nimo, raisang man. So, normal lang ang gagamit. Pero kung gamitan mo itong adtuhit martilyo, pag hit puthaw, imo giminartilyo yung puthaw nga, matibay-tibayan nga puthaw, tapos nagbulag, kailangan mo na ito baydan. Kaya dito na sit gamit martilyo. Ito nga martilyo para martilyong naraisangan may kuan nga nga bugat may sungay alikod. Para raisang ito kasi mo gamit para hakuan bakal. Saan kung maruba, kailangan mo lang baydan. Bisan imo ginhuram. So sheton. Diri nga bakay ginhuram nimo, problema na tag-iya. Ginhuram nimo kay marang katim utok nga kung maruba kailangan nim baydan. Maliban la kung gingamit mo ito normally, gingamit mo na normal ng kuan, kailangan mo balik. Kung normal lang kapag gamit sa serba, wala problema. Paano man kung paras ka mo? Paras ka mo construction worker ito sa kuan, nagkukuanhin hollow blocks. Ito sa luwat panday. Yan humuraman kuan, an nagkukuan hollow blocks in martilyo, nga panday. Nawara. O di kaya kuan, yung kawat. Di rin mo kailangan baydan. Kaya ito man, kaupod mo man ang ginhod man. Ibig sabihin, nakat to man hiya. Mga witness yan nga, kaupod mo hiya, snawara tigda. Paano?
So dere mo kailangan baydan kay working together kahan naghuram. So back to the questions. Kailangan na tigam na ng tulong nga pakiana nga gin kukuan haton dala taga haton. Ang kailangan may baruan ano figure out what kind of shomer each of them if they have to pay or not. Example, Shemuel shomer kinamiya. Andi bagin alayo na ng luggage. Shomer kinamiya kay por prilahiya waraya by day. He was not paid para bantayan ng luggage. Nga nawarad to Agihan Airlines. Nang kung example, waray magpapatunay nga nawaran airlines, sumakan lang simul ka na bram nga nawara, kailangan lagap niya maghimon out nga tuha mga judges nga waray ito na akon so dito. So di na kailangan bayadan. Ang ikadong question naman ang kuan example, Joseph gimbaydan ni mon kuan Joseph gimbaydan hiya in something para bantayan yan motor Joseph shomer sa karya. So kung asya delikado yan nga basta ka nga ni maging caretaker at usang bagay kay gimbaydan ka man so kailangan nimo baydan ito kung mawara maliban la kung kuan maliban la kung ano ka pa ito kung ginhulga ka nga papatayon ka kung dire so imong pasagdan na lang nga makawatan motor so waray problema o di force majeure or acts of nature or acts of God earthquakes so di mo kailangan baydan so shetot mga security guard kuan ito nira shomer sa karito nira so kung example mida ka security guard nagbabantay kahit kuan balay it kuan nimo trespassal nimo i-secure it improperty nga waray mga awatas may dan gingkawat so kung anong gingkawat kailangan baydan ng security guard kay gimbaydan niya as a caretaker shomer sa karya kaya siya lagi nga gin-employ ka para bantayan so kung may nanganim kuan nangawat sorry dere kailangan baydan ni meto sangat kung may nababatan kita mga kuan nga TV nga sing nga gindidida ka era security guard kay may daging kawat precisely kay asyo yakanit kuanit kay balao at Ginoo gin-employ ka para secure it na balay or it na building para waray kawaton tapos may nakawat ikaw to responsibilidad kay sumigi ka kung nga diri ka mag-risk diri mo kaya secure ito sa nga building kay example dako usa kala nga security guard tas may daging kawat kailangan mo baydan kay kung in the first place kung diri ka kuan diri kung nag-aalangan ka nga so dako man nga building para to sa nga security guard ba napulo dapat ini nga security guard ani di kung sumigi ka, dali ka. Kung dumisyon ka nga dire, sumasaman ka nga sige, tapos magkuhan ka nga, magperma ka nga, pero kung may mawara, ayaw ikuha na akong kayo sala ako, mga security guard. Pero kung sumigi ka, mawara nila, kailangan baydan nito kay kuwang ka, shomer sa karka, gain paid ka para i-secure it o sa nga bagay. So, asyeton. Ano katolo, Hirakel na humuramhin kuwan in microwave humuram yung microwave tapos habang niya ginuhuram ang microwave normally niya laging luluto tama waray kuwan waray normalan kuwan niya shoeleya so there na niya kailangan baydan ang microwave kay gingamit niya ang microwave in a regular tama nga paggamit so asya gap ngayon init nagre-rentahin mga equipments nga
Kung maro ba nga ninim, kailangan nim baydan. Kailangan nim baydan it kuan. Kailangan nim baydan. So, kailangan nim ito baydan. Kaya yan kaya kung saan magrenta ka in something, tapos nawara, kailangan mo talaga baydan. Maliban lang kung acts of nature or ginuhulgat kalugaringon. So, kailangan naman ito baydan. Ano? So, ang sakir, ng shomer sakar, harus magpareho la. So, be careful. Besides nga, kailangan natin maghinahit pag-conhit propiedad at ibang nga tao, kailangan gap natin maging careful paano natin treat ibang nga tao. Kailangan natin maging nice sa ibang nga tao, nga di kita magyakan nga makaka-heart at their feelings. Yan, kailangan dili kita mag-take advantage at ibang nga tao. Antora, gimyayak ng kita, mawarningan kita nga kailangan kita maging careful about it pag-treat it mga balo, mga mga converts, mga ilo. Kaya ano? Kay era ginaabat nga bagan waray ibang nga tao na protektera para sa mga balo. Siyempre waray na nera asawa, bagan feeling helpless na era patit mga ilo, mga orphan. Waray na nera kuan, waray na nera nanay ng tatay. So feeling nera waray na nera nagkuan, waray na nagkukuan na era, nagdidepensa era. Ayaw pasagdit Ginoo mga las. Kay hinot tatay hit mga ilo, hinot mga depender hit mga balo, hino it Ginoo mismo. So kung usa nga tawo kuang pakarawdan it usa nga mga ilo, mga orphan, o di kaya gin down hindurit mga balo, siyempre tatamak-tamakan dira pagkatawo. So magtitino ko ito nira, masing Ginoo kay no sugad, papasagdan mo la kami, waray nagdidepend sa amon, bakay lasod kami ni, pobre la kami, sampot mga ilo, waray na namong kag anak, tapos siya lagapit na inabuha mo, may niraraog-daog kami. But it Ginoo mismo't mga ngalas, baka bata niya nga nagkukuhan nag-cry out mga ilo, mga balo o mga converts. Ang kung hinuman na nagbuhat iton para magsugad, magsasaper hinduro kay papa na siya at Ginoo. Kindness. Mga pobre, tawag ito na era, tawo hit Ginoo, Hashem's people. Sanglit may mga balaod, special na balaod para maging easy it mga bagay para it mga pobre. Bisan pa it usa nga tawo nga temporary lang nga ngailangan ng bulik, sampol na warayan lang trabaho yan kailangan yap nat buligan. Sample, ano sanggay nato nakalimtan nga ani lunch. Kailangan nimiyapod mo ng kwarta para makapalitin pagkaon. Dere ka lang napahuram, not only you are being nice, you are doing a mitzvah as well. Naghihimukahin commandment at Ginoo. Ang Ginoo ginkukuman kita nga if usa nga tawo kailangan mag-loan, kailangan niya loan ng kwarta,
Kailangan ni maging kind and give it to him. Pero, para nit mga Israelites, in nga balaod about it interest, para it mga Israelites. So, kung mahura nga nit usang nga tao yung kwarta, Israelite to Israelite, dire ka lang magpa-interest. May mga rules inin. Pero kung di ka nga na Israelite, pwede ka magpa-con-interest. An example, Israelite, ano sang Israelite, tumaraman na sang Israelite, tapos waray makabayad, pero maara man sang Israelite nga, asya makabayad kay waray pa talaga, diri mo ya kailangan pag sinukutan. Pero para ni masarap, din para hit normal aton makon. So kailangan diri mo kailangan pag makarawdan. Pero kung usang nga tao nga serial na nga nagpipinangutang nga asya talaga tiya trabaho magpinangutang na isinduro kung nga utang, tapos kuka na nga ni bisan maaram ka na nga may kwarta, imbis nga magbayad nagpipinamahal talaga din mga appliances. Wow, may dako appliances yan na sige nat kung kuan may story o appliance ko ni, tapos rin pa nga makakabayan utang. Mga wicked talaga itong mga mag-utro-utro na itong mga tao. Pero kung maarang ka talaga nga nagkukuri nga halos nga ni parating bugas waray, di rin na mo kailangan nga pagkita nim nga itong agian nga i-stop nim nga dadako papukan mo, i-embarrass mo yung asya ni tao nga di nagbabayad, pero maarang ka nga nagkukuri nga parating bugas, just sisinukutan mo pa. Kung maarang ka nga waray barayad pa, yan ha, ay wala na ipagpersa kay mga pobre tao ito't Ginoo. Pero kung maaram ka nga may ada tas di rin nagbabayad, asya iba nga sitwasyon. Example, kuan na may daniya utang, tapos nagpagarab na, may daniya utang humay tas nagpagarab na, tas di rin magbabayad, it mga sulit itong mag-route itong nga tao. Hey, may dananera kapasidad, tapos di rin nila kailangan magbayad. Kaya anong taon nila na di rin pagbayad, kaya may danera mga plano, kaya may nila papaliton nga appliances no, imbis nga bayaran ka asya tira plano. Mga tao nga sugad iton mag-route iton yung mga tao, and dapat before ka magsugad iton imo dapat unahon baydan it mga ginutangan nimo. Kaya itong hirang nga mga tao, asya itong bumulig ha imo, pawaray-waray ka, o kailangan naming kwarta, important din duro, tas yung pahuram ka, kaya natapos dirat imo pagkatao nga matadong ka nga tao, tapos may danan mo kapasidad para magbayad, tapos wala ka magbayad, imbes magbayad ka, kaya kung ano may nasakto ng bayad, pero nag-isip ka may dalang gusto gap pumatin appliances or bagong nga cellphone, himpalit lugod na may appliances or bagong nga cellphone, marawat ka ndoro nga tawit matad Ginoo. Kay ano ka pa iton diriton asset kuan diri la iton hit balawrit tao, mas labi na't balawrit Ginoo. Nire na tanan nga kung nagbabalgat balawrit tao okay la kaysa hit magbayad kita balawd Ginoo. Example, may singit Ginoo nga ayaw ito na abortion, tapos it iyurulad karoy kit abortion, ukulat abortion, so nasing ipa-abort iton, nasing dere o yung babayad ito kuan balawd tao, pero okay la iton kaya nasunod kat Ginoo. So minsan basta tigam ni naton it balawd Ginoo, permanente dapat asyat mangibabaw, kaya asya ito pinakatama kaya Ginoo na gudot nagyayakan. So wills and wealth, imagine butang kayong sticker nga dan imo kuan motor. So example, may dalang motor tapos butang kang sticker. So habang nakaliding, minsan it sticker ato ubos, minsan sticker kumbaga
ang buhay ay gulong. So sugad manggihap ko no, it kinabuhi usa nga rekuhanon. So nga rekuhanon, pwede yan na atot bawbawit kalibutan, top of the world, gitiya kay Rico Manhiya. Rico, nag-uukit mansion, expensive car, uunor hiyat damo nga tawo, respeto ti ibang hiyat mga damo nga tawo, kay siyempre rekuhanon gudiya. Tapos suddenly, may na hinabo. Ito na mga bagay na tanan na bankrupt ya, pawaray-waray na iya, waray ubos na niya kwarta. Yan na, it nga reko, ito na ilarumit gulong. Waray na niya kuwan sa rakyan, nga expensive, waray na niya balay, waray na niya honor, din nagipira respeto, kaya din naman niya reko. So, ano yan nala, kuan, kaya nala niya buhaton is, kuan, nga mapakaon tiya kalagaring nga tiya pamilya. Kan para itry nga i-rebuild an iya fortune. So, kung mahinabo iton, bagal iton something nga may da nagpawra maayahing kwarta. Trying to rebuild. Example, kung ano, para makakomba, move forward. So, asya yung tao nga, sugad iton. Ayaw kita hingalimot. Kung example, kuhan na, tapos naging pobre, tapos di mo nalakang nga, bagan makapakaon mo na lating pamilya, nahinabuhay mo bagay Ginoo ginpapahorang kin something it Ginoo nga kailangan ni magpasalamat lagi. Sanglit kung it mga tao may dangani na nahuram nganit kamo ay ibang nga tao or bisan ako nang wala ta kailangan isipon na nga suwad iton ganit nahinabo bat kuan itak kinabuhi nakadepende hitak ginuhuram yan na kay kung hindi rin nga ni mamamatay ako ba't pagkaon ba nga upod mga ko parating bugas so dinin kay kung bisan ano but so dito so kailangan kung may naton capacity ability nga kapag bayad kailangan bayadan naton kay kung sorry nga di kita magbabayad ungrateful kitang doro waray gamit kang tao kay haura sa din pangangailangan may bumuliga mo yung pahuram ka nagtiwala mo tas may danan ng kwarteras di rin yung babaydan asyat problema. So, bisan kung reko kaya na, kailangan kalagat magpahuram itawo. So, asya ito. Pero, kailangan, parang kagapit sa papahodban. Kaya minsan, may mga tao talagang mga serial na. May mga serial nga kuhan. Marang kanet, kalawsing na ito nga. Asyat mga trabaho pangutang, tas wari makarit magpangutang, di rin makarit magbayad. Makarit magtago-tago. Tapos kung isusuktan na, siya ba't maiso kasi mga tao nga mga mag-route indoro. So kung usang ito sang rekuhanon, example ito sang rekuhanon nga tao nagahatag in charity or nagpapawaram kwarta at mga pobre, win-win situation ito para na tanan kay reko nga tao naghihikaw pa itiya kinabuhi halangit ngan pobre luwat na tao naghihikaw pa itiya kinabuhi nga nakalibutan. So siya ito win-win situation. Tell the truth. Nagyayakan ba ito nga pairayuhit pagkaunit baboy or pairayuhit pangawat. Waray kita ini allowed para magbuhatin ng mga bagay. Tapos ginwarning ang kita nga pahirayo. Pero
Kakano kita ginyaknan nga about hit ayaw pagbuwa. Antora nagyayakan nga medvar shekar terkak. Stay away, far away, stay far away, far away from saying a lie. It pagbuwa, diri maupay. Ngan, it gets such a strict warning. Nga nito ra nagayakan na aton nga magyakan hit kamatuoran. Hit kamatuoran maupay kay usa ito hit mga tulong nga bagay nga nag-sustain hit kalibutan nga mag-exist. So, truth, justice, and peace. So, asya ito nga, peace and order, kailangan talaga ito para mag-exist ito sa nga society. Kaya waray nga ni justice, waray peace, waray kamatuoran, waray na. So, kung naggayaan kita at kamatuoran, kalibutan, usa kita at mga rason kaya nung nagsusustain it kalibutan para magpadayon nga mag-exist. Pero kung nagbubuwa kita, natin dadara distraction hit, kalibutan. Pero may dayton mga kuwan. Something na mga kuwan balaod about iton nga intricate nga mga bagay nga. Example, kung kuwan, may daw na mumasing ka nga may bugto nimo tapos ada yung balit tas may da gusto magpatay ha iya. Maya kang ka nga adita akong sa mapagang ka, adating bugto, kay papatayon na, masing ka nga, there ito na shit, kamatuoran nga ginyayakan. Kailangan nim gumamatit common sense. Pero there na tan na tao may common sense. So, kailangan, ito, mas mga asyang leader, kailangan magkamay adan wise heart, kaya they relate about it, utok, minsan mga tao nga mga baltok diri maron tiraging bubuhat. Pero kung may naka wise heart or mindful heart, maron kating kukuan bubuhat, maron katamang andiri ngan san o kailangan mo magbuwa para makasave in life. Ang kailangan kung san o ka kailangan magyakanit ka matuoran bisan kabalyo patin kinabuhi. Person mga sages, yung Rabbi Akiba, bapagyakan nga equanity faith, pero yung makanhiya dire kay kareg niya equanit Ginoo nga Ginoo sala sudinin nagkumbahiya naging martir. So kailangan kita mahibaro kung sano nat ibubusit at buhay magayakan at kamatuoran kay bubusit at buhay nga sano kita magbubuha para makasave it kinabuhi. So asyatot kailangan wise heart. Kusta may dada akong nga reward at mga tao nagayakan ng kamatuoran. Ano't mga reward? Ilaw gitira kinabuhi. Ang Gemara nagyayakan na aton nga about an unusual nga city of Kusta. Ang mga tao nga nagukoy ngadto very careful nga magyakan it kamatuoran only. So nahinabo no one in the city died young. So na-reach nera ang pagkahinugan era edad. So tamang edad. Namatay hera by old age. If Ginoo na diri makaupurit mga buwaon. Hashem does not want to be around a liar. Pag sumatit ka matuoran, nagdadarahit mga tao nga maharaniha, it Ginoo. Ngan pagyaya ka ng binuwa, nagpaparayuhit Ginoo.
Ang Baal Shem Tov nga ni Alter Abkim nagtudduhaton nga kung para maging maupay ka nga usa nga kuan Israelite, kailangan nimo maging careful nga diri ka magbuwa. So asya, tunit ka matuoran usala. Tiga minute ka matuoran usala. Diri duduwa usala. So maring ka nga kuan. It busag. White is white. Busag is busag. Waray na kuan nga masing nga it busag itom or busag yellow. Diri kay et kamatuoran diri na kailangan hin mga reasoning or mga kung ano-ano. It truth can stands alone. So, kung white, pasit, yung makang Ginoo usala. Truth. Di mo na kailangan yung kung ano-ano nga kuwan, nga masing kang, so din, tas masing kung sumaring nga Ginoo, tutulo. Ginoo so din, diret tinuod. Kahit kamatuoran, diri mo kailangan dipinsahan. Kahit it truth, kamatuoran can stand alone. Pero dere kamatuoran it mga binuwa, mga deception, asya tong kailanganin mga kung ano-ano pang damuan nga mga para makatindog. Bagaging bubutangan ni mental para makatindog it binuwa. So example, minsan dili nat kailangan magbuwa para di ba naya ka na kayo, example, may mga usanin mo nga pamilya mo, tas may nagbibili nga gusto pa tayon. Pwede ka magkiyakan nga in something nga diri ka talaga nagbubuwa. Kung example, ada timbugto. Siyempre, timbugto, sumakubano nga tutoy yung balay. Siyempre, lalak siya, tas di ka marang, anong lalak ka man? May nagbibili nga ako, sige si tawad to. Siyempre, di ka marang kung hahay niya nagtatago. So, ito yung babaton, yung makanit criminal nga, natin bugto, ay papatayan na masing ka nga. Direk marang kung hahay niya, anak. Direk marang kung hahay niya, anak. Direk marang kung hahay niya, anak. Siyempre, di ka nagbubuwa, kaya di ka man talaga marang kung hahay niya, kung ato ya, igbaw, kasi kinempura, kusina, kuwan. So, balik ka magbuwa. Hindi kaya masing ka nga. Kasi nga, example, dik maaram. Tapos sa'yo muna nasing ka, dik maaram yan na. So, maaram, di ka nagbubuwa. So, siya to, may ways nga para di ka nagbubuwa. Nga, di ka nagbubuha, nagayakan ka, nga di rin man talaga binuwa. Pero naiiwasan mo lagi mga di rin mag-upay nga mga panitabo. Pereka, take it down. Kung nakita kahit usang tao nga tipak hinahinay nga nangangawat na or midag inrurubait kuan rurubait sampul motor timbugto, dire mo ba iton pipigilan ito nga tao kasi nga siyempre kailangan mo i-take care property ito yung bugto, ito motor yung bugto. So it mga Israelites mga magburog ito brothers. So asya ito ngayon ko kuman ginituduan kita ngay pilit mitzbahit pereka nga tutduan nga it mitzbah nga help unload an animal that will collapse under the heavy load test carrying. So example, may dadag ko may dadangki damo-damo na niyan karga. So kumita ka nga nga kukuan na kailangan buligan ni mitim bisan dira pa ning bugto. Natanan nga mga Israelites magburog to. So kailangan buligan nim. Na kung dira nga nito sa example donkey may katurumba na so kailangan buligan nga der i-unload it mga bagay-bagay. So siya kinabuhi tao nga kung may mga problema kailangan natin
makipag-share era problema para maiba ng era load era problema kay mga misay ngang kayaman ang Ginoo na diri nga maltratuhon naton mga hayop. Nga example may danim mga alaga. Example may mga alaga nimo. Example may mga alaga nimo before ka lumingkod ngang kumaon kailangan natin mga hayop nga mga alaga asya nim tim pakaunon. Asya itot balaod ditora. Balawat Ginoo. Naderet Ginoo nga it mga hayop magsuffer. Asya ito nga usang mga rason nga kailangan at buligan it mga tao nga i-unload it mga example donkey may mabugat nga karga kailangan buhaton ni unload before ya mag-collapse o bisan ano nga basta nga ni kuwan basta nga nagkukurit something kailangan buligan nato example mga tao problema asya it pag-unload it mga problema o di kahit basta hayop it mga hayop naman liwat minat mga laka before kita kumaon naranit kumaon conquest ang Ginoo ginyak nga mga Israelites hindi mga mag-upay nga mga butang nga anot may hinabo kung ikungkar na nera it kuan erat Israel land of Israel nga magbabadarayahin powerful nga anghel para protektahan hera. Ang pito nga kanaan nga nasyon nga nag-uukoy ha Eretz Israel makukuha mapiperde piperde honera nga mga Israel sa siyat mag-uukoy nga tuhit iton nga nasyon. Kaya no ngayon nga it mga Canaanites dito. Kaya it kanaan kuan iton mga Canaanites niyo kan ham iton. Ang kalibutan ginto nga kan Shem Japet ngan Ham. Ang kan Shem nga dambot nga kan Ham ngadtuhan Europe dapit ro igbaw north. Ang kan Ham nga dan ubos. Pero ang gimbuhat han kan ni Ham iya mga descendants kumadto ra middle nga which is direton opodhen era to nga dapat okyan. Dito ra nag-ukoy. So, kailangan ra nag-era gan rab an inheritance of mga offspring ni Shem. Sanglit, asya itong ginhatag ang Ginoo ngan na mga kanaan, mga mag-routed ng mga tao. Mga idol worshiper iton hera. No peace, waray kamurayawan. Ang Ginoo ginsugo ang mga Israelites nga ikungkor sa kupon an Eretz Israel as may danera mission nga i-destroy ang mga rebulto i-destroy ang mga rebulto ang mga kanaan nga ng mga Israelites diri dapat magkamiadahin peace deal hit mga Canaanites nga mag-aalaw haera para magpadayon nga mabuhi nga tuhit Holy Land. Kung it mga Israelites pasagdan ng mga Canaanites nga magstay ngadto it mahinabo ira papasayon tara ka lugaringon nga magserbihit mga waring mga kuan waray mga worthless, waray mga halaga nga mga rebulto. So siya mga bingkuan harang Ginoo nga i-destroy ang mga rebulto nga di waray dapat peace deal. Hit mga Canaanites kay mga salbahe ra mga wicked. Real peace. Ang mga Israelites tagaan na ram promise nga kung ipupulpil nera mission ngan kung mamamati ret Ginoo ngan isisend away nera it mga kanaan nga mga nasyon
it Ginoo i-bless sira. Ngan mag-uukoy raha Eretz Israel or land of Israel in peace and happiness. Kamurayawan ngan kuan. Ano ka pa iton? Kamurayawan ngan kalipayan. May danera mga kamiadaran inap nga pagkaon, waray mga sakit, nga maghihiglawi gitira kinabuhi. Ngan it mga kalaban nira mahadlok atakehon nira. Nang kung if ever ang mga Israelites era diretso mapiperdet era mga kalaban. Not so fast. Dito mo by part my Israelites kung ngo it will na. So there ko no maupa, it would not be good if the Jews would conquer the entire country all at once. May mga areas pa nga dire pa na-okinet mga tao. So may mga wild animals nga mag-move in, all sorts of wild animals. So yung makanang Ginoo nga dire pa yan na panahon para i-conqueran kuan Eretz Israel kay may da pa nga mga lugar Kanaan nga dire uninhabited waray pa okin mga tao. So sumreng ayula niya na dire pa. So pero it would take 7 years daw kuno para sa kupo ngan another 7 to divide and settle it. So ang may nabuan ang land of Israel ikukungkur nila slowly. Ang mga Israelites may da sakto nga panahon para mga tao makasakob ngan mag-settle. Ano man daw kuno, gaano man daw talaga kahilawigan pag-conquest. 7 ka tuig. So, and more about Matan Torah or giving of Torah. Ang katapusan ng parasya, ang Torah nag-istorya pa mga iba pa nga mga detalye about ang istorya nga hinahinabuhan paghataghan Torah. Another example, an Sefer usapang example hini an book of Bereshit or Sefer Bereshit or Genesis. Ang Torah nagaya ka naton about han tatay ni Abraham. Ang tatay ni Abraham ang ngaran Hiterak. Namatay ngan ginyayak ng kita ngay Abraham kumadtuha Eretz Israel. Ngan in fact Hiterak ang tatay ni Abraham buhi pa han bumaya hi Abraham ti pagadtuha Eretz Israel. 2 days before ighatag ang Torah, ang Ginoo ginyak na niya Moshe nga kumadtuha Har Sinai or Bukid ang Sinai, kaupo na niya bugto nga hi Aaron. Ngan aniya duha nga umangkon niya nga duha nga anak ni Aaron nga magurang oldest sons nga gingangaranan nga Nadab ngan hi Abiho. Ngan han 70 nga mga Israelite wise men. Pero himo sila asya lang ginalaw ng Ginoo para
kumadtuhan madakmol nga dampog igbawhan bukid kung hain atot presensya nga makusughit Ginoo. Nagyakan ng Ginoo kay Moshe nga lusad nga nyetnit mga Israelites nga pagprepara para pag-receive han Torah. So kailangan nira nga ikipitera kalugayan maging holy hera physically, pati nira mga clothes spiritually pure, pinaagi hin pagkariguha mikba o ritual bath. It ritual bath, it mikba kung ano niya bagayan something nga holy na ground nga pwede kariguan nga tikang hit kuan source, may source niya, example of spring or running river, tas nakaton may kuan, so dapat tubig na kuan diri stackable. So nga diri nera kailangan they should stay pure for the next 3 days, nga diri pwede na touching anything that is tami or impure, example mga patay. Di na pwede kumapot kay magiging tamihera, impure. So, kailangan nila ipaparatera kalugaringon para mag-impure palitera mga bado. Writing the Torah. Moshe lumusad, kaupo dan minsayang Ginoo, ngan, ginyak na gintudduan ang mga Israelites ang mga commandments. Ngan, asya ni ang 7 nga commandments para diri mga Israelites nga kailangan nila i-keep nga an mitzvah nga ginhatagan mga Israelites ngadto nakatupera mara kaya siya niyan better nga kuan tubig siya mara usa nga lugar nga era ginhunungan ginkampuan after nga na batian. Auto na batian nera ang ginyakan ni Moshe, ang mga Israelites bumaton. Whatever Hashem says, we will do. O anong ginyakan ng Ginoo, bubuhaton namon. Asya ni dapat it alakriti. It kwan nimo readiness to serve God. Yan na. Han hi Moshe kumadtuhan iya tent, nga iya ginsuratan first part ng Torah or parasha, iya ini ginsurat na tanan tikang han Bereshit beginning until that day, the 4th day of Siban. It's Siban, ika-3rd month ito hit Hebrew calendar. Itsahan nga month, Nisan, ika-2 Iyar, ika-3 Siban. So, ang ka-3rd month, 4th day of Siban. And Nisan, nag-start tika nga tuhan kuhan, Exodus. An awesome day. And pagkabuhasan, the next day was awesome. O, payda ko, no? Asya itong adlaw, kung diin ang mga Israelites, nakipagkuhanherahin covenant or unbreakable agreement hit Ginoo. Nagpromise sira nga ikikip nira ang Torah, nga nagpromise ang Ginoo nga ikikip nira as a nation forever. So asya niyan mga agreement ng ginhimon mga Israelites ang Ginoo one day before ang paghatagan Torah. Moshe naghimuhan misbeyak ang covenant. Naghimuyahin 12 nga stone pillars around the misbeyak to represent the 12 Shebatim. Shebatim means 12 tribes.
Shebat tribe. So, ano man daw kunuan Sheba Metzbot, han mga Benenoa, asyainin, not to worship idols or idolatry. Iga pwede inampunin mga rebulto, kahoy or bato. Kasi ito, yakan at Ginoo ayaw. Ngayon, Ginoo ayaw, there nga, dapat yung excuse. O, ayawit na idolatry, ayawit na mga idols. Not to curse Hashem or blasphemy. Dari mo pwede gamitin it kuanit Ginoo para masaring ka nga. Ini nga plastic, putaw inin. Dari ito na siya. Paano ka magsuswer ka? Magsuswer ka nga. Nagsuswer ako, nga ini nga plastic, putaw inin. Dari ito na siya. Kabaliktaran iton. Dari ito ka matuoran. Ibig sabihin, nagyaya kang ka hindi ka matuoran. Tigamit ka matuoran, dari kailangan insuporta. It kamatuoran, kaya tumindog mag-usaan. Dari kailangan damo pa nga mga explanation or mga para tumindog. Kaya asya ito, mga dari nga mga tinuod nga mga false, mga binuwa. Asya ito kailangan damo nga mga explanation, justification. Ikarag nera, butangan tiil para makatindog. Kaya ito nga daring ito nga binuwa, dari ito makakatindog. Kaya wala itong tiil. Di parasit kamatuoran can stand alone. Dari nga ni kamatuoran na siya itong damo. Damo na mga kailangan pa explain. Kaya kaya dari kamatuoran. Saan yung tatry i-justify. Parasit pagkuan it rebulto, ibang nga tao, nagampot mga rebulto. Kadamot mga, papakayanan, kailangan magkuanit mga rebulto, mga batong ang kahoy, damot mga explanation kasi din. Hindi mo kailangan mag-explain kung asyat kamaturan. Pero kayo makanat Ginoong ayaw hiton. So kung sobrang Ginoong ayaw na worship idols, mga rebulto, ayaw na mga rebulto, ayaw na damon kuang, kaya dire ka Ginoo, tao kala, isang kailangan kalimtan ng ego, hato bang nit Ginoo. Okay, kung suwa dito nga di rin muna kaya ikonitim ego at bang may nakita mga tao may mga ego kita. Minsan di kita na perde kung kasturat di mga tao. Pero kung di rin kayo magpaperde bang tao maraot ito pero di ba medyo di rin pagod maraot kayo doro. Pero kung hatubangan na mismo't Ginoo nga ikaw mag-usaan kala nga sige kalagat konit rebulto hitaas lagap itim ego kaysa hit sogut Ginoo imo lagap gimpapalabaw tim ego kay di ka gud napaperdehit sogut Ginoo nga nasingit Ginoo yot na mga rebulto sige kalapit rebulto itawag ay mo maraot kan duro nga tawo asya iton ngan waray ni magiging rason nga to ka na hit court sa beben asi kang Ginoo kay wari man ako chance nga kuan wari man nagyakan na ako nga ayaw hiton masingit Ginoo damo nga beses adlaw-adlaw nga nabubuhi ka chance iton tas yan na maaro kayong chance pero anim katuig sano ka namatay singo naton 60 ka or 70 or 80 damo tim pagkakataon adlaw-adlaw is a chance pero anong gimbuhat nimo waray tas yan na maaro kang chance nga Ginoo pabalikak ngadto ha tingnan nato na Judaism may concept of reincarnation. Minsan ganoon tatagaan kahin chance nga mag-reincarnate. Its soul, bagay ito niyan, example, letter, soul Sabi nato nini nga, soul X. Nga rin nini nga soul X. Ini nga X, pwede add to it, box A, box B, box C, box D, pero, ang sakob, X lagi hap. Ano siya itong soul X. So, kitang mga tao, di kita maram nga, nabuhi na kita previously pero hababayi anaton container babayi or kita at hayop o atot mga halaman so may reincarnation so masingit Ginoo minsan nga gusto nim ko ang correct or ngadto ka impyerno tigam na naton Ginoo maluloyon pero kung narit sa naton pagkakataon ng tagang kitang damon siya sa Ginoo tas dili kita nagmamata no point masing Ginoo ano ba pagkatong damo nga nim chance nga iyak nang kang ayaw ito tas asya latin bubuhaton anpat ko kumbaga give up nat Ginoo mo ay
ano ka pa itong damo ka na nga chance tagaan pagkakataon para yak nga bumaya iton nga mga revolto nagkikinuwang kalagyan pinadayong kalagyap kay ta sa Team Ego. So sheton dako iton nga kuan Hilul Hashem or ano ka pa ito ginko ka na desecration hit ngaran hit Ginoo kumbaga ginko ka nimit ngaran hit Ginoo. Not to kill another person, murder. Asya net murder. Minsan, mas nga, not to kill another person, kaya mga sandalo, kailangan ni Kuan, kay with justice. Ika pwede pumatayin tao nga, waray, hingga ka na nimit justisya at imo kamot. Kung may balao dit tao nga sugadinin, kailangan hiralat may Kuan, otoridad, mga sundalo, mga pulis, kailangan nila lumaban hit mga Kuan. Kung waray, di ba? Waray authority at mga kuan, waray. So, justice. So, di ka pwede mapatay ka lang kung ano-ano so din nga waray justisya. Not to act in a moral way. Specifically, sexual immorality. Di ka pwede nga mga gawit asawat iba o di kaya may marang ka nga inasawan na tas aasawahon mo utro nga kuan ano ka pa ito, nahihi mga kabit, o di kaya, mga sexual immorality, lalaki to lalaki, babae to babae, tao to hayop, o di kaya, immodesty, nga gipapakita na nimot imbugos nga lawas sa sosyalidad, das nag-iisip kalagyap nga, natod kat Ginoo, kabaliktaran iton. Kaya ano ka, parsit mga tao yan, nasa nga, ano timing kakaawod, mas pag, pag, tanggalan na natin bugos nga mga bado, ayaw na pagsalin. Kung asya matim karuyag talaga ipakita tim lawas kay na-excite ka, tanggal natin mga bado na tanan nga ayaw na pagsulutin ko ang kay para makasib kain oras. Pero kay ano nga, nasi nga, baliw kagad. Ano una makarawod nga, waray sulot. Magkukanala ako, waray ko na sulot, maglalakat-lakat ako. Asya nga, ano timing kakaawod? 5%, 3% nga dugnit nga inga kada nimit lawas nga haros 80% to 90% tim lawas naka-expose na. Ano tim ginaawilan nga majority tim lawas nakikita na hit mga tao. So asya ito kay hipokrito tao. Asya ito nga clouded reasoning it tao. Di rin na maaramit tao ta mga reasoning. Kay ano? Kay Ginoo naman niya tiya evil inclination mas nalilipay mat iya itiya evil inclination nga basta gintutubungan ba di kay mas gusto ko inin so bisan marang kang marating bubuhat inja justify name kay agat im evil inclination asya mga criminal gihap asya iton nga bisan marating bubuhat o kaya era kay asya tera karuyag kay asya tera ditinubungan tera evil inclination so asya iton mga tao clouded tera reasoning na yayakan natod kapat Ginoo ayan naman sugad dapat kung natod ka din mo matod ka kung yayakan niya dahil nga nagpapasipara ka kung ano't imo karuyag. Not to steal ini nga not to steal ang gingamit nga word Hebrew to kidnap dahil nga steal nga pangawat to kidnap so siya itong mga kidnapper asya itong mga not to steal na ginyayakan nga ni. Pero pangawat maraot. Pero not to steal and stealing nga ginyayakan nga to kidnap. Set up system of court. So siya nit balaod hit justisya civil society kung usang society para mag-exist. Kailangan nira may danera sistema hit kuan justice court system of justice. Kay kung dere waray nga ni peace and order di ba nasingit Ginoo may tulong nga bagay nga nakakag-sustain nga mag-exist kalibutan. It una kamatuoran truth. Ikaduha justice hustisya. Ikatulo peace. So nga tulo asya init nagsustain kay nung nag-i-exist kalibutan. Waray na nga ni kamatuoran nga niya kalibutan. Waray na tan nga tao puro na mga revolto. Tatanggalon na Ginoo nga kalibutan. No, kumbaga waray na meaning nga kalibutan. Kay waray na himuet Ginoo nga kalibutan para taong maging sugadla. Di ba? Baga kahit tao, baga hayop, kahit hayop, kayak na may hayop ano.
masing ka may danim ayam, masing ka nga may danim rebultano, masing ka nga ano ka pa ito, masing ka nga ayam kuan ini ha, asyanit Ginoo ha, ayaw ni pagkuana, ayaw ni pagkagta ha, kay asyanit at Ginoo nga rebulto, siyempre kakadalang lingkuran ano. Tapos paglakat nimon ayam gimbangabangan rebulto. Ang kinakit ni man ito pagkagta kay kukunong kita. Kukunong kita hit kuan hit Ginoo naton. Ipapanish kita. Kung maaram light it tao iyagin bibinuwat, mas maaram pat ayam kaysa iyakit ayam maaram kumuan ngit nga kahoy wara iton gamit. Pero hiya nga may utok nga mas labaw pat iya aram kaysa ayam, di iya maaram nga mga rebulto wara it mga gamit. Di ba? Sanglit, asyad minsan it mga tao nagtitikakuan at libelit mga hayop kit mga hayop waray reasoning na tama. Para sa base it mga hayop nagkukwantera based on instinct. Kung ano nakaprograma era, example gugutom hera, asya tira ko mong pipinang kalkal para makakaon, waray nira baki kung mahuga or diri, kay basta makakaon hera. Pero tao, bisan ka gugutom na, di ka makaunin mahugaw, mabaho. So diton. Kaya may nanim utok. Kaya naman nga tayo mas maaram pa mga warat gamit na mga rebulto, siyang babangabangan niya, iyagin kukang-kuan, himo niya nga bagan bukog. Tapos ikaw, may utok ka, di rin ma-identify. Mas maaram pa tayo pa mo. Asya ito nga, kailangan kung tat huna-huna, klaruhon. Common sense yan na, di rin na natanan common ng mga tao. Damo na yan mga tao. Kita't mga tao yan napipinan buhat. Haros na magburles-burles. Dati, ang mga tao makadtupahit mga club, mga bar, para magpakakita iton mga hugawin ibang mga tao. Yan na, naka-deliver na, express. Naka-express delivery na. Aada na mismo. Sa Cubitiyo balay, dati ang balay holy, asya nga nit balay place of kwaniton holiness, kaya dito kuan adat pamilya mag-asawa nga nagbuklod agit kanan karoyagit Ginoo. Kaya siya ito daw kuno tigang adto heaven kuno padis daw kuno ito nara pagkakaniya kalibutan daw kuno. Asya dun kailangan bilngon nga ito nga yung kapadis. Kung mabilngan mo na kapadis ni magkaasawa ka mo. So asya kuan Ginoo holiness tas pro orobo magpadamo at tawo. Meron mga anak. So balay kailangan maging holy. Pero nainabuyan nakita na hugaw it mga tao expressly delivered nat mga balay. Kita mga cellphone puro mga kuan kahugawan it mga tao pinakita it mga tao naman enjoy pani comedy asyat delikado iton sikat tawa pero marang kang nga maraot iton di ka na maaram mas dirit nakakatawa nakakasuklam iton maraot iton diri ako iton asya iton dapat pero yan waray na tao nagsusugad kaya no kaya natanan na tao pa preho na nagtitikahim nga ayam nat mga tao waray na mga awod bisan guti nga awod waray na nagtitika tas mapakyan na kamuit mga kainot mga politiko waray mga awod kay utro gapit mga tao mas labi nga waray awod patit mga kuan kairot mga tao tira mga anak nga bata pala nagiging immoral na. May nabatian nga niya ako anak asawa daw ko no elementary pala it mga bata may nagpapadis-padis na. Ano nga klase nga sosyudad at naghuhulat haton. Mga elementary pala nag-uuyab-uyab na. Ano may hinabo iton pagka high school, college, so ganito. Ano may hinabo ta era? Kung ano pat era kakadihimuon nga kahugawan. Kay ano, waray na nagkukuan kung ano tama. Utro mga lagas, mga auntie, uncle, waray na. Kaya di mag-aram, di rin nagpapasunod kung ano tama. Kay hira, gusto gap magpakabagets. Sanglit, kung ikaw magyayak ang kahit ng kuan, masinglit tayo mo't kung ikaw nga nigihap. Diba? So, it mga uban niya na waray na gamit. Datan may mga ubanong ginre-respeto. Kaya protektahan nera at era integridad, iti reputasyon nga.
dit magbubuhat Mano Pedro yung sugad iton kay marang gud ako pagkatawo iton nga di nadirit linorong nadirit kahugawan so diton. Pero yan na waray na. Diri mo na makukuha kay bisang pamado makikitan mo diretso kung ano nga klase tawo. Pamado pala. Kumita ka nga nagbuburles-burles nga kuan, o nagpapakabagit nga lagas or kuan, parang ka na diretso nga. Sus, waray na yun. Immoral na yun. Dito na siya kuan, nagpapasunod it tama. Kasi ni kapito, an kuan, pagiging kuan, cannibal. Not to eat a piece of an animal if it was cut off when the animal was alive. So dati, mga panahon, agihan, siyempre aton, makukan naton nga, posible nga makaong kahit kuan, buhi nga animal nga, kuan nga, dirigin luluto. Ay, siyempre, kita na nga panahon, may damo na nga klase pwede lutuan. Microwave, oven, gas stove, kumbaga, convenient niya at pagluluto. Pero dati ang mga panahon, di resugad. Makuri dati yung pagluluto. Pagsusod itong sanglit, asya nga, bawal at pagkaon hit, kuan, usa nga karne nga tikang hit, buhi nga animal. Example, may dako ano, example, karnero, imugin, kutsilyon, usa nga pigyan ko, karnero, waray mo patayahin maupay, tas, naghihikaols pa, an kuan, kaya mo uddan lahin tail tas kakaunon nim. Asya ito nga pagkakaibahit, asya nga nasingit Ginoo nga at Ginoo nagkikirit mga hayop. Asya ito may tinatawag nga ritual slaughtering. Kaya mga limpyo nga mga hayop, so that mga karnero, kambing, baka, karabaw, deer, ito na rin nga mga hayop asyam tinatawag na mercy killing kit it connection may danera ugat nga tikang hitera kuan nga may era liog may ugat nga nagdudugtong tipakadtot utok nga once nga gutguton mo nga niton hiya mawawarat connection nga patay na it mga hayop masigang kay nagpupurog-purog ba man ito nga nagpupurog-purog asya iton it an mga signals nga na gin-deliver han utok han hayop han buhi pa ya. So kung ginggut-gut mo na ani ba nga mga signals mga execution nga kailangan itlawas nga gin-signal ti kang utok han hayop adto pa ito ira pa perform sanit nag lalangon ya pahera pero waray na bag-o nga order an utok nga tun lawas. Pero mga maghugaw ng mga hayop pares baboy, mga kabayo, kung ano ng mga hayop nga maghugaw, aya, misay, kung ano, gutguton mo nga nito iya liog. May daniya tinatawag na emergency. Emergency nga ugat nga atot may batok niya. Nga once mo nga ning nga gutguton nito niya, may daniya emergency. Kumbaga may daniya, kumbaga haagian, may daniya emergency except nga pwede niya ikuanan nga pakononit signal nga tikang hautok. Asya ito nga, gutguton mo nga ni nagkukurin durot mga hayop. Di rin mamatay diretso maiya kay may da pa nga di ugat niya nga reserba for emergency adi nga dit iya kuan itiya batok duhat iya ugat nga nagkukunik nga to iya utok nga gudguton mo to sa may dapa usa pero it mga maglimpyo nga hayop usalat era nga once mo gudguton niton waray na signal nga tika nga utok nga ipapadara nga retlawas so siya itot kinaibahan nga nasa maram gud Ginoo ko nga gigin kukuan game bubuhat at ang mga tao di man kita maaram sanglit na siya ito nga di kita diretso na tuod pero klaro he brought korbanot on the Mizbeach so kung daw offering daw nga tuhan Ark of the Covenant. The service was done by the firstborn men so ang mga syahan nga mga kuan syahan nga mga anak nga lalaki they gathered the blood of the korbanot in bowls so mga kuanda kuno mga makaong kintero kan mga dugohan mga offering
An angel that looked like Moshe came down from heaven and split the blood suckle in half, something no human can do. Imagine na paano gintungan ang dugo into half, di kung paano dik maharam. Thus Moshe then sprinkled one half of the blood on the mizbeach. Ang katunga daw ko no, gin kuan daw ko no, gin sprinkle ngadtuhan Ark of the Covenant. The Jews, Israelites, listen as Moshe read to them from the Torah he had written the day before and the laws that Hashem gave in Mara. So ang mga Israelites ako namatikan Moshe about han iyaging pansurat nga tong Torah about han day before nga mga balaod nga ginhatang Ginoo ha Mara. Ngan yung makanan kuan ang mga Israelites dudrungan Na'azeh v'nishma, everything that Hashem says we will do and we will listen. Imagine nala kung di rito udit kuan gin to din ginyakan ni Moshe, di ba nagsurat yan Sefer Bereshit up to han gibingan mga balawd nga to Mara sa nga lugar nga era ginistehan. Siyempre iya ginsurat nga to nga so dinhi asyanin na hinabo nga tikang kita Egypt nga so dinhi may the 10 plagues tas una and splitting creates Yamsuf and splitting of the Red Sea tapos ginatake kitahan kuan ng mga Amalek so dinin. Tapos kung ikaw, ang bibinamati ka, masin ka nga, kung dirito, basin ka, excuse me, Mr. Moshe, wari mat na hinabuha akon, wari man iton, ano nga tika nga Egypt, di naman kita tika nga Egypt, tika man kita sa ibang nga lugar, wari man kita umagyan dagat. So makukuha ni mo nga, natanan nga ginyakan ni Moshe tuod, kay waray, bisan usa nga nag-complain. Una-una ala, bisan usa lang nga may nag-complain na usa, aragway na diretso. Imuha iton nga yung librong si Senora, kaya di rin may itong tuod, usala, bisan usala nga sayop. Di rin may tutuod, bisan lang may usang nga mag-react. Pero natanan nag-agree, kay natanan nga ginsurat, tuod. Kay kamatuoran, kaya tumindog mag-usaan. Duha nga crown. Ang mga Israelites, nadiri nga ang Ginoo at magyakan na era, about kung atira bubuhaton didn't say they want to hear what Hashem wants them to do and then decide if they wanted to do. They said so ang mga Israelites waray daw kuno mag-decide nga kung bubuhaton bat nera. Ang mga Israelites, yung makan diretso nga, we will do whatever Hashem tell us. Kumbaga, no matter what it is. No matter kung gaano ka kurito, ngan ready, ang mga Israelites, buhaton kung ano ginyayakan at Ginoo. Di parehas ang ibang nasyon, ginopera eran Torah. Anera pa kaya ano taada iton? Ano iton hiya? Outside iton. Sumaring ang Ginoo nga, bawal pumatay tao. Sumaring ang Rome. Asya manera kuan. Hilig med nera hit mga Spartan. Away-away, gladiator. An Spartan, para mga Greek. An kuan, Rome, mga gladiator. Mga patay-patay nga era mga Colosseum. Di rin kami hiton. Kita mong culture, bloodshed. Mahilig kami hit excitement nga may nagpapatayay. Nga dahit Colosseum, mga gladiator. Di rin kami hiton, mga suditon. So natanan, gin-offer natanan nga nasyon ang Torah, pero nadirera, era gin-reject. Yumakan la, nag-accept la, ang nation of Israel. Kaya yumakan hira, kuan, we will do kung ano ginyayakan at Ginoo bisan makuri pa ito. So may tulo ka milyon nga mga Israelites sa nakadtuha Sinai bisan sa era wala yung makan nga wait a minute ay mag-iisip ako kung kakarawton namon iton masigyak pagkarawt iton nga Torah o di kaya yung makan nga di ka interesado tatanan hira yung makan nga we will do and we will listen. Asya na hinabuha erahan nakadtuhera ha ang katapos pala nera pagkuanan agihan create Yamsuf and splitting of the Red Sea pagkuan nera
natanan nakatalwas na. Tapos ang mga kuan nagkalulunod na kumantahera with unity. Usala kumbaga usalan era kasing-kasing, usalan era na iisip nagdadayo at Ginoo may union ba. So ito nga pagtapod ngan kaya it nga pananampalataya ng pagtapod asya kailangan talaga deserve talaga hindi ako nga reward. So ang gimbuhat ang Ginoo nagpadarayahin 600,000 nga anghel nga may dara nga duha nga corona. Ano sa nga corona ginhatag kayo makanan mga Israelites nga we will do. Ano sa nga corona ginhatag na liwat kay parahan we will listen. Kayo makanara nga we will listen. So out of the sky the angels swooped down over the Jews and placed the crowns on their heads. So duwan era mga crown. Ligmano kung paano kaya sheton. Diri na tanan nga pakian na kailangan batonon. Kay Parsit kamatuoran. Sika, white, busag is white. Paano naging busag at white? Di na ba pwede maging yellow? So, deton? Kano so, di mo kailangan ba ito nun? Kay may mga kamatuoran nga di rin mo na kailangan mga justification. Mga nagkukuha nito, nagpapakyan nito mga pakyan nga obvious, mga kuan mga fact nga tuod. Nagpapakaya mga tao nga may something nga era utok. Kung sakto pati pa mo rubuot, dire mo ti papakayaan at mga pakayaan nga maaram ka na batod. Anlabhan Ginoo. Once again, Himoshe kaupod niya bugto nga magurang hi Aaron nga naniya duha nga kuan umangkon nga hinadab nga ni Abino pati kaupodan 70 nga mga kamag-araman nga mga Israelites kumadto era ko na hahar Sinai Mount Sinai ngan gimpakita hera ang Ginoo bisyon para makita nila kung gaano kalabit Ginoo it mga Israelites. Impakita herangan nga Hashem daw ko aniya tiil resting as a fire like brick. Asya daw ko ibig sabihin ang time nga ang mga Israelites sa suffer Egypt. Nga gimpor sa hara paghimon mga bricks. So Hashem warera kakalimti not for a second. Iyaging keep and break under his feet to always remind pagkukurihan mga Israelites. Ang Ginoo permanente nagbabantayan hera nga ginkikare hera. An adlaw nga after mga Israelites nagyakan hera nga we will do and we will listen. Ang Ginoo, Hashem, ginhatag-eraan as Seret Hadibrot or 10 Commandments. So, Himoshe, ginyak na niyan mga Israelites nga mawawarahiya for 40 days. Asya ni nga mga concept nga mga kwarisma. Tika nga ito Judaism. Patit na mga Ramadan at mga Muslim. 40 days. Di ka nga Judaism. Kung waray Judaism, waray ito nga mga binuwa nga mga religion nga mga Christianity, mga Catholic, mga Islam. Waray hiton. Kay natanan ito nira nagtika nga kuhan. Ginkurapan mga tao. An kuhan ang Ginoo. Kay karueg nira herat bida. Kita nang gusto maging bubuhat it mga Muslim. Kung gusto ni maging Muslim at bubuhaton, kailangan mo gyap tumuod ka Muhammad. Ha Judaism, direton pwede. Dere ka pwede sumari nga, di ka nga nito mudin ng rabay, di ka makangatot Ginoo, dere iton. Kahit konsepit,
Judaism haginuula waray mga leader, waray mga barrier nga di ka nga ni tumuod ka Muhammad, dire ka mga tuhakuan halangit, di ka nga tumuod kan JC Penny, di ka mga halangit. JC Penny siya net kuan agian waray iton concept nga sugad hinimuhi mo iton hit kuan hit mga tawo nga may mga kuan mga interest nga diri mag-upay nga itera karuyag itera kalugaringon para sit mga kuan di ba nga mga religion di ka nga nit tumudit sugad ni nga tawo hit pinuno di ka makuan sugad ni di ka matulid Ginoo di ka mga tulangit deton tuod mga garbage iton mga binuwa iton natanan na religion binuwa iton tinuod nga religion Orthodox Judaism Torah kay natanan nga nakasuot Torah tinuod nga mako-question nim nga papaanot nira na nasurat kung tikang ito na tao papaanot nasurat nga dati waray man kuan waray man technology nga sugad kay no nga na determine sugad nga itaw lang nga may sugad din nga aram nga na kit-an niya na tanan na sulok nga bugos na kalibutan inumduma itaw never iya life nga matakakag-travel niya mata-travel niya na tanan nga mga bansa patit mga bansa nga mga lugar mga isla nga waray mga tao waray tao nga makagsugad diton so di mo madidetermine kung ano it mahugaw nga malimpyo nga hayop ano sugadhin ano sugadhinin so it makakagkuan layton nga makagsurat ka nga sugad layto kung maaram ka it baw-baw nga nit sa kubit na it kalibutan hinot maaram iton it maaram ito it nag-creator it nagimo it Ginoo nga napoprove bisan it mahugaw nga malimpyo nga hayop ano tera diferensya dako tera diferensya so kano ka makakakuan nga wari pa man tawo nga kag-travel ang bugos nga kalibutan dati nga masusurat ni miton nga ancient na libro nga so dito nga Torah di ba sang legit mga tawo nga nagpapadayo nga nagpapakabuta-butat kamatuoran maabutit panahon nga pagisiyan nin dako so siya to na ano na hinabo ano so may mo siya nga mawawarahian 40 days nga niya ganyak na ng mga 70 wise men nga that ngan he kuan he Aaron ngan he sure an kuan an anak ni Miriam nga siya habang waray hiyat maglilidaera loyal student so to na hinabo ano Moshe naglakat ti pakadto har Sinai Mount Sinai kaupudan niya close ngan most loyal nga estudyante Yeshua bin Nun so han ubos han kuan bukid ang Sinai Moshe iyaging bayan ni Yeshua bin Nun niya close ngan most loyal nga estudyante ngan nagpadaan niya ti pakadtuhan igbawhan bukid mag-usaan Yeshua bin Nun loyal nga estudyante ni Moshe and there wariya mag-move kung di niya bayahin ni kuan ni Moshe did ato lagapiya mag-usaan lah yagap ngadto outside han Israelites camp day and night for 40 days iya ginulat ni Moshe nga lumusad after 40 days ngan ano sa peto nga dang Ginoo gimpadada ning pagkaon ni Yeshua nga hanmana so para diriya bumaya so Moshe disappears so Moshe nagsakat ti pakadtuhan bukid. It looked like there was a fire raging over the mountain, which was all covered by cloud. So, igbaw kunuhan bukidhan Mount Sinai, napupunuhin, dampog. Pagkatapos, bagahin may kalayo daw kuno nga nagliliyab. Na-imagine niyo, nagliliyab nga kalayo. Asya ito nitsura. Bagan may nagliliyab daw kuno nga kalayo nga itong igbaw. Na
but nakakatamot forest fire nga dako-dakuan nga area tas nagliliyabit kalayo. Asya tot. Tasan mga Israelites, asya nagkikitaan ni leader nga tikadtuhan igbaw Moshe. Kumatuyan cloud ngan nawarahayang adto. Moshe and the angels argue. So nakadtunahan tuktukan bukid hikuan, tuktukan bukid an sena Moshe. Kumadtuya hashamayim. Itchamayim heaven. Asya the Hebrew word it heaven. So ang mga anghel diri malipay nga Moshe aadtuha langit para kuwaw ng Torah kay para dado ng Torah tay pakadtuhan mga Israelites nga aadtuha tuna living on earth. Yung makanan mga naisipan mga anghel nga hulihin duro it Torah para yatagit mga tao. Yung makan ang mga anghel. Anong imbubuhatin nga tao nga ni maniniyakuan langit? Nasingan mga anghel, hang Ginoo. Nagpakanara ng hang Ginoo. Yung makan ng Ginoo nga, anit hiya para kuwaw ng Torah. Ang mga anghel na siyak. Yung makan nira nga, karuyag mo yatagit. You want to give your secret, precious treasure to flesh and blood people. So nasyak ang mga anghel kay nung daw kuno yahatagit usa nga precious nga secret nga kuan nga kun Ginoo treasure Ginoo precious treasure Ginoo. Kumbaga importante nga duro para Ginoo. Kay marang kamo Torah siya blueprint of creation. Kaya before daw kuno na ginhimo ang kuan, ang kalibutan na ginhimo na yung Torah. Para sa balay daw kuno, balay, di rin matitinog kung waray blueprint. So, siya blueprint of creation, it Torah. So, siya ito nga ang mga anghel na siya, kaya na ihatag naman secret, nga precious nga treasure, it mga flesh and blood nga mga tao. So, habang nagayakan ang mga anghel, may nagkakagawas nga, kalayo nga dan era mga baba. So, yumakan ni ang Ginoo kan Moshe, kailangan ning bato nun hera, di ba? Yumakanan mga anghel nga kino ni miyahatag itim secret ngan precious, mga precious treasure at Ginoo. Dili tong precious nga para sa nganit kalibutan nga at mga precious naton, mga bulawan, so diton mga diamond, nga mga mahalon. It Ginoo mismo nagimot kalibutan, it precious niya nga butang ni Torah. So, yung maka ng mga anghel, kaya na nihahatag nimo para hit flesh. Kaya mga tao, flesh and blood kita. Asya at composition. Panit ngan dugo. Kung waray dugo tao, patay. Kung puro laliwat kuan, kung puro lat dugo, waray panit, waray tao. So, flesh and blood. Labi na kung waray kuan. Kinabuhit tao, agit kalag nga, tikang hit, Ginoo. So, asya iton. Sumaring ang Ginoo, kamo siya nga, bato na hera. Bumato ni Moshe nga, nahadlok ako, nga i-destroy ako nera hitera kalayo, kaya di ba, naya ka nera. Pagyaya ka ng mga anghel, may nakakagawas nga kalayo nera baba. Maka ni Moshe nga, nahadlok ako, nga kalayo, nera, kung ako, i-destroy ako. So, maring ang Ginoo nga, hold on to my throne, ngan bato na hira, and answer them. So, Moshe, nagtikangan iya mga amazing na mga argumento. Moshe, yagin tried nga i-persuade ang mga anghel, kay ano ang Torah, iyahatag hit mga tao. So, siya na to, nagtikang na, Moshe, pagkuhanan niya mga argumentohan mga anghel, kaya siyempre question niya mga anghel, nagkukanarang Ginoo, kaya yahatagan secret nga precious treasure ang Ginoo nga Torah, yahatagan mga flesh and blood nga mga tao. Siyempre nahadlo kay Moshe, Ginoo say, katatak throne, hold on to my throne,
anansa so bumaton ni mga bato na hera. So atuk tikang na emotion niya mga amazing na mga argumento. Naya ka na Torah, I took you out of Egypt. Moshe told the angels, iya ginyaknan mga anghel. Sumarang nga, it says in the Torah that I took you out of Egypt. Yung maka ni Moshe, nagpakaya ni Moshe, naging mga uripon ba ka mga Egypt nga kailangan niyo i-deserve ang Torah? Tapos nagpadayon hiya, ang Torah says not to work on Shabbat and to rest instead. It mga anghel ba nagtatrabaho? Ay karug singon ni Moshe nga it mga anghel ba daw kuno it mga anghel daw ba kuno mga farmers, accountants, teachers or businessman nga kailangan pumahuway, stop working para hit Shabbat. Sige nga, kailangan ba hit mga anghel pumahuway? Angels don't need Shabbat. Tapos nagpadayon na latiya. Yung maka ni Moshe nga, the Torah says to honor your father and mother. Angels don't have parents. So nag-emotion, nagpadayon niya mga argumento. Yung maka niya nga, do you have a Yetzer hara? Evil inclination. May daba kuno evil inclination it mga angel? Are you ever tempted to do something against the Torah the way people are tempted? May da ba niyo daw kuno kuan? Evil inclination nga may da temptation na iyong magbuhatin against it nakasurat it Torah nga the way nga ginbubuhat it mga tawo nga against it. Bakit mga tawo na yakad Ginoo nga ayo nga revolto ginbubuhat lagi it mga tawo. Kay may mga evil inclination man. Gifts. So, ano na hinabo? Ang mga anghel, nagagrekan Moshe nga tama hiya. Nga, kailangan should have the Torah. Kasi siyempre, realisan mga anghel nga, wari kita maging orepo na Egypt. Kayo natin i-deserve it Torah. Nga, ano ka pa iton? Wari di kita nagkukuan, di kita gap wari nat mga profession, wari mga trabaho, mga di kita mga skilled worker, mga workers kita nga kailangan magtrabaho, kailangan pumawi sa Shabbat. Kay mga anghel kita. Wari gap naton evil inclination. Kay no ginya kan ni kuan nga ni Moshe about evil inclination. Kay evil inclination kasi tawo. Asyat nagkukuan nga para magbuhatin maraot, itambal hiton kung medisina, kung may sakit, kailangan medisina. It medisina, it imo evil inclination, it imo, may danim evil inclination, may mga bagay nga, kuang kita, ginbuhat kita, ginhimo kitang Ginoo, may da kita desire, iba-iba't kuan, label it desire it tawo, kung ano tiya karuyag, minsan, isang karuyag it tawo, mahilig talaga hiya, ginhimo hiya nga siya nga, mahilig hiya maging lazy, o di kaya mahilig at pagkaon, kung ano nga mga inclination, mahilig at sugal, alcohol, sigarilyo, babae, kung ano-ano pa nga mga mag-route ng mga bagay. Pero dere ibig sabihin nga may desire kahiton, imububuhaton. At siya nga nito gamit ito nga double blade evil inclination. Kay kung atong gipipigat at mga desire, winning kita. Kung nag-give up kita, losing kita. As ito nga double blade. Kung blessings in disguise ito, kay kung imo gipipigilan mga imo mga desire nga di mag-upay, winning ka. Kaya ito gamit nga da, kay basta ka nga nimo gipipigat ng kalugaringon, maramit Ginoo nga nasunod ka iya, sangit nalilipay iya mo, makakamiada kan mga merit. So, di ibig sabihin nga, pasit mga kuan, mga tomboy, bayot, wala itong problema nga, may mga tao kasi nga ginanak nga, lalaki ra, naruruyag hiran, kasi lalaki, or babae hira, naruruyag kasi babae. Wala itong problema, kay, natanan nga desire, ng tao, gimboy, ang Ginoo mismo ito't kuan ha imo.
So kung bata ka pa, sugod ka na naruruyagan at mga lalaki, or bata ka pa naruruyagan at mga babae, bisan babae ka o lalaki ka. Pero di rin ibig sabihin nga kailangan ni magbuwatin maraot. Asya nga nit ada dida, kaya asya gamit nimo nga, kailangan pagilat nim kalugaringon nga di rin buha ka it mga bagay nga nasingit Ginoo ayaw pagbuhata hiton. So di ibig sabihin nga may desire ka, maraot ka na nga tao. Kaya kita nga mga tao may mga desire kita, ginhimo ito't ginuha aton. Pero dere ibig sabihin nga may sulit mga desire, bubuhaton na naton. Asya iton. Sayo piton nga siya nga, so dere, asya ka matuoran. So asya, ang mga angel, waray evil inclination nila. Waray nila mga tendency or inclination para mga bagay nga mga, so diton nga dere mag-upay. Mangat mga angel, holy iton, pure, sacred. Irat maaram, sundon kung ano't karugit Ginoo. Karugit mo serbit Ginoo, magdayot Ginoo, at rin bubuhat. Excuse me. Na ang mga anghel na impress kan Moshe, pati niya mga argumento nga iyaging pakita. An Malak Hamabet or an angel of death, gintagaan gapin giphi Moshe. An Malak means angel. Hamabet, ha means the. Diba? So example, the something, it had the. Kasi ito niya, Mabet, death. So Malak Hamabet, the angel of death. Gintagaan gapin regalo ni Moshe. Iya ganyak na ni Moshe paano i-stop, unplug para from killing the Jews. Nakikinamagtay daw ko ng mga Jews tigang plug. He said that if a plug hits the Jews, and may danganin ko nga plug or example endemic, sakit nga makon nga tot mga Israelites, itiya kailangan buhaton, kailangan lang niya it kuan incense, kailangan niya mag-burn hin ketores ngan incense asya at magpapakuan para mawara it plug. As we read nga dahan bukan Bamidbar, Moshe actually used this gift of the angel of death to save Israelites from dying in the plague, para der magkamatay. So sheton. So the angel of death, yung tagampang gipi Moshe. And nga kung may dangani ko no plague, kailangan la ko no mag-burn hing ketores ngan incense. Hamang future, ti arabot nga panahon. Hanang kadtuhi Moshe kuan langit. Hi Moshe nakita ng Ginoo nga gibubutangan niya hin corona. An letter san Torah. In nga mga crown sa siya init mga thin lines na umarang ka mo hit kuan kung nagkuha ka mo lettering. Di sa misa may nagpapakungkuan nimo, papalapuso din. So ang letteran Hebrew letters may da mga extension nga bagahin mga crown nga mga kuan nga mga tais nga dating bawbaw, bagayan sword, bagayan kung ba matais nga kuan ba, matais nga sword nga nakatusok, sword ba ito? Nga adat mga Torah. Yung bubutangan daw ko yung crowns. May tawag ginin, nakalimutan ko lang tawag ginin. So, yung makan ni Moshe, para ano itong Ginoo? Ang Ginoo, ginexplain niya nga one day daw ko may daw ko usa nga great nga righteous nga tawo nga magi-explain han mga balaod nga nakatago about han mga crowns han mga Torah letters. Ngan ang sadik nga ginyayakan ang ngaran nadto hi Rabbi Akiba. Kung marang ka mo history ng Rabbi Akiba,
kuanin hiya. Amazing nga story. Kay kuan hiya secular. Nangangala siya at mga religious nga tawo. Nagtikang hiya magbago niya kinabuhi, 40 years old. Diri pa nga niya mara magbasa in Hebrew alphabet. 40 years old hiya. Tas nangangala siya Andoro. It mga religious. After 40 years old, nagkamayadan pagbabago niya kinabuhi, nga nahimuya nga righteous, kay nag-aram hiya. Kay mo pa pa niya asawa. Basagdan niya nga maghibaro. So, Moshe, yung makaniya nga, kung pwede makita niya ini nga righteous, nga tzadik. So, ang gibuhat ng Ginoo, gimpakita ng Ginoo, kan Moshe, 100 years in the future, and future ba? Ipakita ang Ginoo kan Moshe, and 100 years in the future kung hinutiya. Ngan iya gimpakita ang Yeshiva. It Yeshiva, kuan ito niya, baga ito niya sculptor, kuan mga nag-aaramit Torah, Yeshiva. Iya pakita niya ang Yeshiva ni Rabbi Akiba. Tapos si Moshe, namati yang aton ginitutod do ni Rabbi Akiba. Rabbi means teacher. So, spiritual leader hit kuan. Hit mga Israelites. So, iya na-realize nga, Rabbi Akiba, gini-explain niya at mga bagay in a way nga di rin niya naiintindihan. Kumbaga, nag-i-explain ni Rabbi Akiba mga bagay about Torah, Moshe di rin niya naiintindihan. Ngan, Moshe nakaramdamin, kamba, bukang something nga, when he felt bad ba nga, he felt bad ba nga, kano nga, kan ba, so ba ito nga, di rin niya naiintindihan din niya iinakan ni Rabbi Akiba ba? Until nga nabatian niya nga Rabbi Akiba, nagyakan na niya mga estudyante, nga nayakan niya nga, what I have taught you are the laws given to Moshe at Har Sinai. Hindi nga kito daiyo siya mga balaod nga ginhatag ni Moshe Har Sinai. Ang mga balaod nga ginhatag ang Ginoo kan Moshe ngadto Har Sinai. Bukidan Sinai. Ang pakabati niya, Moshe, sir. Siyempre, siguro feeling proud hiya. Feel proud. Pero, magtigamang kita. Moshe pinaka-humble nga tao. Ibig nga nang susugo yung Ginoo, yung kuko niya nga, kaya no ako tim susugo, so wadla yun di nga nakagyakan, tapos wadla yun humble indore Moshe at pinaka-humble. Bugos nga kwan, kalibutan. Humble yan doro. So, when nabatian niya, ninayak ni Rabbi Akiba nga, natanangin nga tutudok wa iyo, ang mga balaod, nga ginhatag, nga tukan Moshe, Bukid and Sinai. Tas si Moshe felt better. Medyo nagkuhan, Pero, pumakyan na hiya ang Ginoo. Pumakyan niya nga, kayo iyahatag ni maakonan kuan Torah pinagihakon. Ihatag it kuan kung banaya kanya nga, give it through Rabbi Akiba nga mas labaw pa ako nit aram hit hibaro. Mas greater daw kuno iya in learning. Papasin mo talaga nga humble tayo mo siya nga para sandali susugo yung Ginoo. Nasi nga ikot kuan pero imbis nga sumigi diretso damo tiya mga kuan mga ayaw hiya kay diretso dia kun lang nga tao itiya bugto makukuan inalabugto aron kay mas magura nga iya so dinhi damo tiya kan di mo pit magyakan banderiya kuan gahaman ning kapangyarihan imbes na iwas pahiya nga about sugad hiton nga igususuwagod Ginoo
Hayang bulya nga tao nang consistent asya nga datin ginkuan niya insugo yang Ginoo tas damo pa ni explanation kay no diri hiya dapat itsugonot Ginoo kay maaram Ginoo kung ano nga klase nga tawo Moshe humble nga doro Moshe na may ay kasabihan nga pagiging humility daw ko no mother of all virtue. So siya ito nga nasing Moshe nga kan rabi akiba na lahi atagit Torah kay mas ako niya ano ka pa ito greater than I in learning mas masitasit iya hibaro. Pero bumato ni Hashem, bumato ng Ginoo, quiet, this is my decision. Asinita akong decision. So what's next? So ay Moshe na ibaruhan Torah kaupo di Hashem for 40 days and 40 nights. During that time, he didn't eat, drink, or sleep. So, pero pa akong luwad, baka hindi rin napakiana ini nga wariya kumaon, nga minom, nga kumaturog. Kaya kaya tuya siya madwiya langit. It mga anghel, di rin mat ng kuwan, nakakapoy, so din kailangan kumaturog. Diba? Hinuman ni kuwan, Rabbi Akiba, usa nga tagapastol, hinkuan, mga karnero, nga who did not start learning until he was 40 years old. Waray hiya magibaron Torah until nga pag-abot niyan 40 years old. So, within 40 years old, waray niya kalam, secular hiya. Secular durang nga siya at mga religious nga tao. Pero pag 40 years old na niya, nag-start na niya paghibaro. Ngan, nagtikang niya paghibaro ng alipbet, kaupunan mga young children. Makarawod gud pagsugod dito para makakatsak Pero, naging niya, become one of the greatest rabbis and teachers who ever lived. So, lesson, never too late to start learning Torah. Bisan kung ano kitang bisan ano kita yan ang kinabuhi natin yan mga edad natin. Tira rason masing nga masaring nga lagas na ako para sulit na mga bagay. Lagas na dira tuod. Bisan nga ni Rabbi Akiba 40 years old na yan nag-start dili pa yung maraman alphabet, Hebrew alphabet. 40 years old yan nag-start, tas yan naging usang pinaka-greatest nga rabbis nga teacher history. Aniya Aram Hilaro Mindoro. So siya ito taton kuan. Itaton para siya na. Para siya mishpatim, ang mga balaod. Tapos an kuan. Ang mga balaod, mga servant, tapos ang mga kuan, ano ka pa iton, Shomrim, loss of servant, ngan loss of Shomrim, pati yan, about han Torah, and 40 days nga, nag-aramhi, kuan nga to, kaupo di Hashem, to Shamayim, nga to langit. So, asya ito nga na, yatanan nga mga kuanit tao, natanan nga attributes sa tao, kuan ito niya, double blade ito niya. May the good ngan bad side. Example, pagkakaturog, magkinaturog ka lang nga ni Hindoro, maraot iton. Pero pagkakaturog, dakot gamit iton, labi na kung bugos nga adlaw nagtrinabaho ka, kailangan pumahuwa itim lawas para ma-replenish, para ma-rejuvenate im energy utro. Kaya siyempre, nakakapoy man lawas, di rin man robot it lawas. So, asya iton. Natanan nga kuanit tao, may da good and bad side. Depende kung papaano nim kung nito niya gagamiton. Pares gapit inclination ni tao. At inclination ni tao may good ngan bad nga side. Kay asya doon na hinabong pagkaon ni Adam
ngan iba han kuan forbidden fruit. Ngan forbidden tree kumaunaran kuan prutas na ibaruherahan kuan good and evil. Sanglitan na nun naging buhat nga siyahan pagkakaon nera. Pagkakaon siya nga kumaon iba. Sunod kuan Adam. Ano siya na rin buhat pagkakaon nera kay naibaro naman neraan between good and evil. Ano rin buhat? Tumaguhira. Kay ano? Kay naawudhira. Kay ano? Kay naked hira. Bakit na rin Ginoo kay nasugad? Kaya ngayon they hid because they felt that Ginoo kay naked hira. They were ashamed. Naawudhira. Asya tigam na ni tao nga kailangan ni tao maging modest at pagsulot mga bado. Kaya siya nga nito nga para masabtang ka nga marang kahit good nga ni evil. Sanglit nagbabado ka. Para sa buhat ni Adam nga iba tumaguhira kay maramira dire maupay itubo it naked. Pero at mga tao yan na sige na kuan halos 5% 10% na lang nga na haros na nakita ng tira bugos nga lang, sa kikitan erok, nakikitan pusod, nakikitan paa, haros na lang natanan. So, ano't kuwan? Ano't klase at sugarit nga kuwan? Nga, papaano ka makukuan nga marangkat good and evil kung di ka maarang magsulutin tama? Nga asya itot, usa nga sign nga tao ka pa. Kay tao maaram maawod, tao maaram it good and evil. Kaya siya pagkakaunerang prutas, asya tuneraging buhat, tumago hara diretso. Iring tabunanin mga pig slaves, nerakuan mga private parts. Kay ano? Kay naked daw kunara na awod hira. So mahibaruan naton ngan ngit kaawod, science ito nga tao ka pa. Kung naghuhubo-hubo ka nga halos itim nagkakahiwagwagang ka natin mga sulot, halos papakita nim, ano't pleasure itim nakukuha iton, nga imugin nagsusugad ka man iton. Nga, imbes nga maging holy ka, nga itim lawas para latim asawa, para let kuan, it sacredness it pag-aasawa, itim lawas, puro kuan na, public show. Kung it mga babae dati nga mga panahon, aaduhit mga prostitution houses, it mga bar house, gimbabay dan hira para magpakita tira hugaw, hitira lawas, ikaw, masabubo ka pa hit mga prostitute, hit mga nagbuburlis-burlis, kay hira, binaydan, ikaw, nagbubuhat ka iton, wari bayada mo. Sanglit ka mong mga kababayinan malagas, kung ano mati yung mga edad, gamit at yung mga kuwan. Ipakita nga may da pa mga babae nga iyo halaga diamante pa. Diri nga bagahin bato nga waray halaga nga bisan diin makikitan nim. Nga diri kailangan i-treasure. Kahit Ginoo asya tut gini-expect it mga kababayinan. Modesty. Pagsulot hit kuan. It mga kababayinan dire require nga mag-study about Torah. Kay hirat builder hit kuan. Hit home. It mga kababayinan. Nga paano na may build ito sang home, im pamilya, kung ikaw napapakita mga anak kung ano kaklaseng nga nanay nga waray nim kuan, waray nim awod. So it may hinabot ito mga anak mama, nanay, or mami, halos ko ang bugang prostitute. Diba? Iyayaan ko yung pagbabasulan niyo. Natanan nga din mga mate akon about inyayakan ko about modesty. It pag susulutin bado it mga kababainan. Pagbabasulan niyo nga waray ka muna mati. Kay deriton para akong para ito na iyo. Kay diri ka makakagrason nga waray nagyaya ka na iyo nga nagsingura mo nagya ka na among Ginoo. Adlaw nga nabubuhi ka mo chance ito niyo para bilingunot ka matuuran. Pero iyo pipirat nga
ipiyong it iyo mata kay karuyag niyo magpadayon hit nga pag tinubungan it iyo evil inclination it monster nga adat iyo kalugaringon nga nagi-enjoy hit kahugawan it evil inclination bagay ito niya wild beast. So derito niya na kukuan nakukontento sanglit it na ihinabo kung imo to titinubungan nagtitikad ako pa ito niya hasta nagtitikad grabe natin bubuhat titikad grabe asya ito't mga tawo sahan mahinabo imodest at mga babaye dere magsusulti mo pa nga bado pagkasunod hala kuan na nahihimo na nga kuan ano ka pa ito prostitute hala damo na kung anong mga lalaki nang giginamit pagkasunod na babae at may hinabo kay dire naman niya nakukuha tiya disaret mga lalaki karag na niya nakukuha na gapi nakakagusto na gapi at mga babae so nagiging tumboy na hiya katapos niyan mga lalaki nagiging tumboy luwat hiya kay agin iya desire so after iton nga mga kuan it mga babae na luwat hiya na karuyag it nahinabo then lo tiyak kontento tiya desire kaya hindi tinubungan itinat gusto mga hayop na so sanglit nga niya kalibutan niya di ta maaram kung hinupat tao nga niyot dire kay ano kahit mga tao waray na shame waray na awod it tao kita at mga tao yan na waray na mga awod di ka na maarang kung mayayak na mo pahira nga tao or diri bisan nga nit gender it damo nat kung ano diri na pwede tawagon ni mit lalaki nga kuan he pero nim kung gusto mo na may damang hakon na ng binary kaya maarang kung ano tatawag ni mit lalaki sample diri ton tuod diri ibig sabihin nga karuyag nim maging kuan ka ano ka pa iton karuyag nim maging lampshade na titatawag ha imo it society dire lang nag-exist para ha imo kung lalaki ka kung babae ka wariton nga mga babae na ako yung pagtawagan nga lalaki dire ibig sabihin nga gusto mo nga tawagon ka nga kuan na ako yan ha pustoy na ako street light ayaw pagtawagan nga tao street light na titawag akon street light na titatawag emo kabaliwan ito't mga tao agit karautan hit mga tao kay bisit mga tao pag tinubong it era mga evil inclination hit era monster era pagkatawo dira busy pagbiling hit ka matuoran kung ano't mo opay hit matahit Ginoo asya iton bisan nga to Amerika it mga bata hingko kuan it mga kwando kuno mga teacher ngayak nan nga ayaw daw kuno itot do it mga bata nga kung ano tira gender kay pwede daw la kuno it bata na trapet wrong body ang klase nga kuan so educational system it sugad nga nagdududot mga bata nga inosente nga kuampa purified hunahuna gingko korap na diretsyo nga bangin na trap kalahakuan na imo hunahuna lawas at wrong body sanglit pwede ka pa maging babae pwede natin i-correct so kukurap na diretsyo niya at hunahuna may da maabutit panahon nga Ginoo masusuman na aton masingit Ginoo inap na nga nitat baso kundi na siya surulan at mga sala nag-uumapaw na kailangan na kuanon ipanis para sa nainabuhan Sodom and Gomora tasan iba nga mga syudad umapaw na ang surudlan na besilan era sala asahul sa syaiton pagtigamang kita opinion it Ginoo it masusunod dere opinion hit tawo balaw it Ginoo it masusunod dere balaw it tawo dayawon at Ginoo ni Abraham, Yitzhak nga Jacob. Amen be amen.